Hpyi nem tawngban ai hku re, ya aten hta gaw ndai, anhte galaw na matu lai le, njin shi ai majaw le i, njin shi ai majaw re, rai timung, ya, ndai ten hkying kaw na bai hpang na re. Dai gaw ndai, anhte ni hkying mahkawn hpe anhte myit lawm hkum lawm yawng jawm shakawn na matu saw shaga ai hku re. Yawng a lu ai nhtoi rai u ga, anhte yawng myi man langai hte Karai Kasang hpe mahkawn shakawn na matu, mahkawn ga baw kamsham nga u, yawng arau jawm shakawn ga. Kamsham nga u, hkrunlam hkawm myit karen wa, nang htum hkra mu, chye ai wa hpe dum u. Shi kasha ni hpe galoi shi n kau da, kamsham nga u, kamsham nga u, kamsham nga u, kamsham nga u. Shi ting yang gaw, na nang hpe tsin yu nga, shi san rawng nga, shi awng dang na, shi hpe kamsham, kamsham nga u. Kamsham nga u, nang kyu hpyi ai n lu yang, akoi anoi shi hpe hpyi let manoi. Naw la u nga, shi nang hpe htai ya na kun? Kamsham myit hte tut hpyi nga mai. Kamsham nga u, kamsham nga u, shi ting yang gaw, na nang hpe tsin yu nga, shi san rawng nga, shi awng dang na, shi hpe kamsham, kamsham nga u. Kamsham nga u, myit ru yawn hkyen hkrum ai wa, shi tsawra myit nang hte tun naw nga nga. Na a lam yawng shi hpe hpyi nem ap nawng yang, ngwi pyaw kabu tut wa lu na. Kamsham nga u, kamsham nga u, shi ting yang gaw, na nang hpe tsin yu nga, shi san rawng nga, shi awng dang na, shi hpe kamsham, kamsham nga u. Kamsham nga u, ningsing grup up wa rai tim, lam shagu yu, bausin karum nsin, atsam rawng ai, ngwi pyaw ai shi lahpum hte, anhte yawng hpe tut woi wa nga. Kamsham nga u, kamsham nga u, shi ting yang gaw, na nang hpe tsin yu nga, shi san rawng nga, shi awng dang na, shi hpe kamsham, kamsham nga u. Matut nna grau tsaw shara, yawng arau jawm shakawn ga. Sumsing hkrunlam ngai hkawm wa yang, shani shagu grau hte mai yu, dai bum ntsa ngai tsap lu hkra, shani shagu kyu hpyi let nga, kamsham myit hte tsaw ai hpung de, ngai tsap lu hkra, lam madun na, grau tsaw shara, ning ngai lu na, nye lagaw hpe lam woi ya re. Hkrisang shara, kam shu lam hta, kraw wang kata, kamhpa n ra, masha kau mi, shu lam de du, tim tsaw ai gaw ngai nga mai. Numsha myit hte tsaw ai bum de, ngai tsap lu hkra, lam madun la, grau tsaw shara, ning ngai lu na, nye lakaw hpe lam woi ya ri. Satan gunglau ngai hkawm wa yang, tsaw ai bum de ngai lung wa hpra, kamsham myit hte kabu ninglaw, tsaw ai bum de mahkawn na law. Kamsham myit hte tsaw ai bum de, ngai tsap lu hkra, lam madun la, grau tsaw shara, ning ngai lu na, nye lakaw hpe lam woi ya ri. Tsawmra nta ngai dep lu hkra, grau tsaw shara de nan lung wa, sumsing lamu ntsa de du, lam madun rit nye a matu. Kamsham myit hte tsaw ai bum de, ngai tsap lu hkra, lam madun la, grau tsaw shara, ning ngai lu na, nye lakaw hpe lam woi ya ri. Jawm hkawn la ai nu wa hpunau ni yawng hpe grai chyeju dum sai hku re. Ndai ten hta dai ni, nnan hpang kaw na hkrit du hkra, hpawng hpe ap na matu, jahkring mi yawng kyu hpyi la na, hpawng hpe hpa mi yu hku re, kyu hpyi la ga. San seng chyoi pra Sawhtum Wa Karai Kasang e, Wa Karai Kasang a chyeju hte, dai ni September 21, 2023, ya du hkra, anhte ndai Jinghpaw lamang hpe, sharin hpawng hpe galaw lu ai majaw chyeju dum ga ai Wa Karai Kasang e, anhte yak hkak ai lam kaw na, shaman chyeju de ngu ndai ga baw hpe jai lang nhtawm e, dai ni anhte Chyum sharin hpawng hpe sharin la na rai nga ga ai. Ndai gaw shang du ai nu wa hpunau ni, shang lawm ai nu wa hpunau ni mahkra ntsa hta rai timung, Karai Kasang kaw na sa shaman chyeju hkam la lu na matu, Wa Karai Kasang mungga hte myit mada sha jaw na re ngu hpe kam ai hku re. Anhte ya ten hkying ten hta, rawt jam jau ai lam ni law law nga ai re, ana zingri ni law law nga ai rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe dai ni ndai ten hkying du hkra, makawp maga ya hte anhte hpe ngwipyaw hkam ja de asak hkrung hkawm sa shangun jaw chyeju dum ai Wa Karai Kasang e, ya ndai hpawng nnan hpang kaw na ngu hkrit du hkra rai timung, Wa Karai Kasang lam woi madun la ya rit. Ndai gaw shang lawm nga ai, mahkawn shakawn ai lam, ka manawt ai lam, daw raw hte Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lam mahkra ntsa, langai hkrai ntsa hta rai timung, Wa Karai Kasang latsa lang shadang tup shaman chyeju jaw bang ya rit. Matut nna wan hte internet line, matut nna jak jum ai lam mahkra ntsa hta rai timung, Karai Kasang chyeju jaw ya rit. Rau nna anhte hpe dai ni mungga hte hkaw tsun hkai dan na rai nga ai, mungga ni hpe hkaw tsun hkai dan na shara ntsa hta rai timung, n-gup n-gau mahkra rai timung, Karai Kasang gaw san seng chyoi pra wenyi lam madun let, anhte madat la hkam la ai nu wa hpunau ni mahkra ntsa hta rai timung, chye na hkawn hkrang ai myit masin jaw ya nhtawm e, makam masham jaw ya nhtawm e, mungga hte anhte ni a myit masin mahkra ban sa lu nhtawm e, Karai Kasang kaw na sa, Karai Kasang jaw mayu ai shaman chyeju kaba la ai hpe hkam la lu na matu, Wa Karai Kasang re u ga, ngu na ndai hpawng nnan hpang kaw na ngu hkrit du hkra, Wa Karai Kasang ta hta ap let ta, dai Nazaret wa Yesu Hkristu a mying ningsang gang let kyu ra jawm hpyi la, Sawhtum Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju kaba sai, dai ni, ya na zawn na, n rau ai bungli law ai lam ni mung law law nga na re. Rai timung, dai ni kalang mi bai nu wa hpunau ni bungli n rau ai ni mung nga timung, dai zawn na shang lawm na, Karai Kasang a mungga hpe myit mada let, dai ni kalang mi bai, Karai Kasang kaw na sa mungga hpe hkam la let, anhte a wenyi makam masham lam mahkra hpe mungga rau hkam la ai marang e anhte shaman chyeju hkam la na re ngu hpe mung kam ai. Anhte mani mung, anhte ni, mani mung anhte yak hkak ai jam jau ai lam rai timung, anhte hta grau yak hkak jam jau ai lam ni mung law law re i, dai hpe myit yu dum ga nga jang gaw, anhte yawng mahkra gaw Karai Kasang hpe shakawn na lam, chyeju dum na lam hkrai rai nga ai. Dai majaw, dai ni mung bai matut na lu galaw lu ai Karai Kasang hpe mung chyeju dum ai hku re. Ya, dai ten hkying hta gaw anhte ni mahkawn shakawn ai lam hpe na la na hku re. Anhte hpe mahkawn hte shakawn ya na matu, anhte yung wi ninghkring rai nga ai, shadang an naw hku nna e, anhte hpe yu tai hku na mahkawn shakawn ai lam hpe anhte ni rau jawm madat n-gun la na aten ahkying rai nga ga ai, saw shaga ai hku re. Ru yak jam jau, myit ru myit sa, lu na sha, na bu hpun na n lu hkra, an nau ni yawng ru yak hkrum ai de. Myit hkrum mang rung, an nau ni yawng hpan wa ningsang garai wa hpang de, sit shang let ap nawng kyu hpyi. Hpan wa ningsang garai gasawng wa e, an nau ni a nsen na ya ri. Masam hte hkrai gai daw gai da ni a, kamsham mipwi, kabu mipwi ni hpe mada mu mayu. Ru yak jam jau, myit ru myit sa, lu na sha, na bu hpun na n lu hkra, an nau ni yawng ru yak hkrum ai de. Myit hkrum mang rung, an nau ni yawng hpan wa ningsang garai wa hpang de, sit shang let ap nawng kyu hpyi. Hpan wa ningsang garai gasang wa e, an nau ni a nsen na ya ri. Matsan hte hkrai gai daw gai da ni a, kamsham mipwi, kabu mipwi ni hpe mada mu mayu. Hpan wa ningsang garai gasang wa e, an nau ni a nsen na ya ri. Matsan hte hkrai gai daw gai da ni a, kamsham mipwi, kabu mipwi ni hpe mada mu mayu. Hkawn shakawn hpe na la ai nu wa hpunau ni mahkra a ntsa hta rai timung, Karai Kasang kaw na sa ai myit n-gun lu la na re ngu hpe kam ai hku re. Ndai ten hta, ya anhte mahkra hkum tsup akyu hpyi na matu, anhte Lashu buga hpung kaw na hpung salang rai nga ai, Marau Yaw Htung hku na hkum tsup akyu hpyi na re, dai majaw, salang Marau Yaw Htung hpe saw shaga hku re, hkum tsup akyu hpyi na matu. Anhte Karai Kasang kaw mang shakawn let, akyu ra chyawm hpyi la ga. Sumsing lamu hte kaning ga hpe hpan da na, anhte shinggyim masha hpe yu mada bau ram kaw maga ai hte, tsawra nhten ai asak madu, hkye la madu Yehowa Karai Kasang wa e, na a mying nsang prat tup a nga u ga law. Wa Karai Kasang e, dai ni Madu hpang de kalang bai sit shang wa lu ai chyeju ni hpe hkam la ga lu ai majaw, na a chying chyeju shakawn ai law. Wa Karai Kasang e, Madu a chyeju kaba la nga ai, Madu gaw ndai anhte Myen mungdan hta mung hkye hkrang la ai lam ngu ai hpe grau nna myit mu myit hkut ai hte, Madu hpe kamsham ai lam hta myit mu myit hkut ai hte kamsham lu na matu, Karai Kasang Wa a nlin hpe kahkai ya na matu, Karai Kasang Wa a nchyang nyam hpe dat ya nna, dai ni anhte Wunpawng masha ni mung, Madu a sumhtum ai mungga hpe chye na hkawn hkrang la lu ai hpe hkam la ga lu majaw mung, chyeju shakawn ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya, dai ni mung, Madu a chyeju hpe nachying shakawn mayu ai hku re, ndai anhte gun yu, nawku hpung kaw nna mung, ndai anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a matu laksan ri nna e, Madu a sumhtum ai mungga hpe grau nna shalen shapat nga lu na matu, Madu a sagu hpung masha ni grau nna chye na hkawn hkrang la na matu, Madu a nchyang mayam ni hku nna, ndai sharin hpawng hpe galaw wa lu ai lam hpe mung, matut nloi galaw wa lu ai chyeju hkam la lu majaw mung, nachying shakawn ga law. Wa Karai Kasang e, ndai mayak hkak kaw nna, shaman chyeju lam de ngu ai ga baw hte, Wa Karai Kasang a mungga hpe sharin chyin la lu ai majaw mung, nachying chyeju shakawn ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya hkying ten hta e, anhte Myen mungdan hta e, alam gup hku nna e yak hkak jam jau nga ga ai. Wa Karai Kasang e, mung sa lam hku mung, hkam ja lam hku mung rai nna e, lam shagu hte anhte yawng jam jau jam gaw hkrum nga ga ai. Ndai jam jau jam gaw hkrum ai lam, kyintup hkrum ai rai tim, Wa Karai Kasang a mungga lam, Wa mungga nli gat hkai lam hta n dut n dang rai nna e, galaw gun hpai lu na shaman chyeju hpe jaw ya majaw, nachying chyeju shakawn nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni matut nna, law Madu a mungga hpe kut hkai tsun dan na, Madu a nchyang mayam ni n-gup n-gaw shinglet shinglaw ni hpe mung, Madu a chyoi pra Wenyi hku hpru nna e, matut jai lam ya hte, madat hkam la na kashu kasha ni, sagu hpung sha ni a myit sakraw lawang mahkra hta Madu chyoi pra Wenyi hpru lam wenyi shawng tai ya hte, tengman ai mungga, Karai Kasang Wa a chyoi pra ai san seng ai lam, Madu Karai Kasang a tsawra myit jet ai lam hpe grau nna chye na hkawn hkrang la lu hte, kamsham ai ngu ai myit mu myit hkut ai hte kamsham lu na lam hpe matut nna shaman ya rit. Ndai matut galaw na sharin hpawng ndai hta e, lam magup hta e, Karai Kasang Wa yum du, yum da mara bau sum kawp ga nna shaman chyeju hpring tsup ya ai hte, Madu a kashu kasha ni hpe yubak nsin htawng kaw na grau nna, asan apran sha rai nna, pra pra rai, Madu a mungga hpe asan apran rai nna, chye na hkawn hkrang lu na, shaman chyeju matut nna shahpring tsup ya ra rit. Wa Karai Kasang e, matut nna ngut kre ai ten ladaw hkra rai timung, Wa Karai Kasang lam wenyi shawng tai ya ya rit. Yak hkak jam jau lam mahkra hpe, Madu a hpung shinggan hte shahtoi shagang kau ya nna, ndai yak hkak jam jau lam ni hpe hkrum ai rai timung, Madu a mungga hpe hkam la ai hte, Madu a mungga hta dak hpra tsap nna e, mayak manghkak ngu ai lam gaw, hpa n re ai ngu ai hpe hkam la chye na la hkawn hkrang lu nna, Madu a sumhtum ai mungga hpe sha myit masin kraw lawang hta grau nna chye na hkawn hkrang lu ai hte, sharin hkaja lu nna, Madu a sasana galu kaba dam lada wa na hta e shang lawm hkum hpai lu nna, kashu kasha ni anhte hpe malawng hte shahpring tsup la ya rit. Wa Karai Kasang e, anhte ndai sharin hpawng lam magup hta karum kashum htau nga ya nga ai lam magup ndai, internet lam hku na sharin chyin ai lam mahkra ntsa timung, Madu a shaman chyeju, Madu a chyoi pra Wenyi hku hpru lam wenyi shawng tai ya marang e, ngut kre ai ten ladaw lu hkra, galaw gun hpai sharin chyin lam lam mahkra hta e, Madu a chyeju ni hte matut na hpring tsup ya la lam hpe, lam wenyi shawng tai la ya marit, ngu nna, hpyi na n ging n dan ai rai timung, anhte hpe yubak mara kaw nna hkye wai hkrang shaw la nna e, mahkraw hkrang mahkraw hkrang shangun ai asak hkrun lam nnan hte jaw ya ai, dai hkye la Madu Yesu Hkristu mying sang hta chyeju shakawn ai akyu ara pre ap nawng ga ai, Sang Madu, Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Akyu hpyi mat wa ai, anhte salang Rau Yaw Htung hpe grai chyeju dum sai hku re. Ndai aten hta e kalang mi bai anhte ni mahkawn kra hkrang hpe bai madat n-gun la na ahkying aten rai nga ga ai. Mahkawn kra hkrang hpe madat n-gun, yu n-gun la na matu, anhte ni putau u, nawku hpung na ramma ni, Azalea Star ni hku na, anhte ni happiness ngu ai mahkawn ga hkrang hpe anhte ni rau jawm n-gun la na rai nga ga ai. Wudau ramma ni hpe saw shaga hku re. 나이도 먹고 뱃살도 늘고 답답한 일상에서 지른 날들, 반복된 일상, 지루한 상상, 움츠려 있지 말고 달려보자. 걱정하지 마, 고민도 하지 마. 누구라도 한 번씩 힘드니까. 힘든 일, 어려운 일 생각 말고 오늘도 웃는 거야. 일어나, 다시 한번 일어나. 늦었다 생각은 하지 말고 소리쳐, 세상이 울리도록 가슴을 활짝 펴봐. 이 세상에 네가 주인공. 이젠 좋은 날이 올 거야. 나 이제 웃지. 당당히 내게 묻지. 난 한다면 해. 세상에 안 되는 건 없지. 항상 돌진. 가슴 속에 담아둔 속상했던 일들 말들 속 버려버려, 다시 용기를 내자. 좋아 좋아, 다시 소리내 웃자. 되는 일 없고 고민은 많고 사는 게 왜 이리도 힘이 들어. 남은 잘 되고 나는 안 되고 세상이 만만하지 않더라도 어려워 말어, 망설이지 말어. 한 걸음씩 걷다 보면 되는 걸. 힘든 일, 어려운 일 생각 말고 자신을 찾는 거야. 일어나, 다시 한번 일어나. 늦었다 생각은 하지 말고 소리쳐, 세상이 울리도록 가슴을 활짝 펴봐. 일어나, 다시 한번 일어나. 늦었다 생각은 하지 말고 소리쳐, 세상이 울리도록 가슴을 활짝 펴봐. 이 세상에 네가 주인공. 이젠 좋은 날이 올 거야. Ndai ga hkrang hpe yu ai ten hta, nu wa hpunau ni grai myit n-gun lu na re ngu kam ai. Asak kaba sai nu wa hpunau ni gaw bai kalang mi bai mahkawn shabrang, bai kalang tai na e, bai ka mayu ai myit masin mung bai pru wa na re ngu hpe mung kam ai hku re. Ya ndai gaw yu ga nga jang gaw, nkau ni grai ka manawt mayu ai myit masin, myit kaw na gaw grai kra taw na re ngu hpe mung kam ai i. Dai re majaw, ndai, anhte ni gaw ndai sharin hpawng kaw n shang lawm jang, dai zawn re myit masin pyaw ai lam lu la na n rai nga i, anhte dai hku sha nga jang mung, anhte myit maw maw ai lam kaw sha nga na i, anhte myit ru myit tsang ai lam rai na rai timung, dai ni anhte yak hkak ai lam kaw na, shaman chyeju de ngu ai chyum sharin hpawng hta e shang lawm ai marang e, dai ni mahkawn ni mung, grai mahkawn shakawn ni mung mu dat lu ai, Karai Kasang hpe ka manawt ai ni mung yu ai ten hta, myit n-gun nnan bai lu la na re ngu hpe mung kam ai hku re. Ndai ten hta matut na anhte ni kalang mi bai daw raw hte shangwi shapyaw ya na, daw raw ninghkring rai nga ai, gigi hku na e, give thank ngu ai mahkawn shakawn hpe anhte ni nsen hpe daw raw hku na madat n-gun la na ten rai nga ga ai. Yawng hpe madat n-gun la na matu saw shaga hku re. Na pyaw ai shakawn mahkawn hpe, daw raw hku na i, shangun shapyaw mat ai, anhte daw raw ninghkring rai nga ai Kiki hpe mung grai chyeju dum sai hku re. Ya, nu wa hpunau ni grai dut dang ai lam n nga jang, anhte ni Zoom camera hpe hpaw na i, rau sha, tsawm sha myit mang langai rau, sang lawm na hpe mung tsaw shaga mayu ai hku re, hpyi lajin mayu ai hku re. Anhte gaw, ya ndai mahkawn nsen ni hpe madat ai ten hta i, anhte na myit masin gaw, ndai sharin hpawng hta shang mat sai i, grau grau na, langai hpang langai madat ai kamsha wa ai ten hta, anhte a myit masin gaw grau nna, ndai sharin hpawng hta gara hku, anhte hpe i Karai Kasang matun nna, mungga hku mung gara hku lam madun la na kun, mungga gara hku anhte hpe myit mada shara jaw na kun, i, dai ni anhte gaw, kau na e, anhte na myit masin gaw sharin hpawng hta shang mat sai re ngu yawng hpe kam ai hku re, yawng na myi man nsam hpe yu jang mung, grai myit lawm hkum lawm hte, grai myit mada ai hku na, shang lawm madat taw hpe mu mada majaw grai chyeju dum ai hku re, yak hkak jam jau ai lam, law law nga rai timung, ya kalang, ndai mungga sharin hpawng hpe madat la lu ai marang e anhte gaw, tengman ai shaman chyeju yawng hkam la lu na re ngu hpe kam ai hku re. Ya, matut na kalang mi bai anhte Mandalay buga hpung ramma ni hku na i, Women Trio hku na i, anhte wudang ntsa na tsaw myit ngu ai Karai shakawn mahkawn hpe anhte rau kalang mi bai jawm madat n-gun la na ahkying aten re. Shanhte ni gaw ndai hpunau hkang hpan re ai majaw, ndai Jinghpaw mahkawn hkawn ai ten hta n pra ai lam ni mung nga na re ai rai timung, yawng chye na na i, atsawm sha, anhte ni myit hpaw na i madat la, n-gun hkam, n-gun la ga, ngu saw shajin mayu hku re, Women Trio ni hpe saw shaga hku re, ndai ten hta. Shu hpyi lan hkawm sa de, shi a tsaw myit din ring, yawm ai chyeju hte, ngai hpe shi lam madun yang. Mungkan na yu nan tsaw, ngai hkawm sa ai lam hta, yubak hkum hpu pahtaw lagaw hkat nge a ni rai nga. Madu e, ngai nan hta manoi nga, kamsha nga, gumrawn ai myit hte na a made, ngai sa sha wa ya, na sai hte na sha hpe jawm ya, hte gawn hta, ya mu ai yubak hpe gaw dan sai, chyoi pra ai wenyi hte rau rai sai, mungdan ntsa na tsaw ra. Shu hpyi let hkawm sa de, shi a tsaw myit din ring, yawm ai chyeju hte, ngai hpe shi lam madun yang. Mungkan na yu nan tsaw, ngai hkawm sa ai lam hta, yubak hkum hpu hta lagaw hkat nge a ni rai nga. Madu e, ngai nan hta manoi nga, kamsha nga, gumrawn grai madat pyaw ai i, yawng myit zinghka hpaw na re ngu hpe hkam ai. Ndai zawn re ai, Karai Kasang a wudang ntsa na tsawra myit, Yesu Hkristu a tsawra myit hpe, ndai zawn re na anhte ni gaw hkam la madat la lu ai majaw, myit n-gun grai lu ai grau na, ndai zawn re na, loi mi nsen i, loi pai pai nga madat yang she anhte ni gaw, lam langai mi hku na i, grai myit zinghka hpaw na ai madat pyaw ai re. Dai rai majaw shakawn mat wa ai, Mandalay Ramma Women Reunion hpe grai chyeju dum ai hku re. Ya ndai ahkying ten hta gaw, anhte ni matut nna, anhte Myitkyina Azalea Star Ramma ga manawt hpung ni hku na e, Karai jaw ai mungdan ngu ai hpe matut nna anhte ni yu n-gun la na ahkying aten rai nga ga ai, yawng hpe yu n-gun la na du saw shaga hku re. Wunpawng, Wunpawng, Wunpawng myu sha ni wa, Karai jaw ai lamu ga ginra hta. Nga pra, nga pra, ginru ginsa hkrat wa, lajoi shingra bum sakse rai nga. Hpunau, hpunau, Wunpawng anau ni yawng, kahkyin gumdin manau wora nau pa. Sasawm, Wunpawng, ginra makawp maga, ru di ru hpang malap kaw n mai. Moi prat na ji woi ni a, gaw gap ai sanru sanat, manu dan ai anhte a mungdan. Si hkrung, si nan, ni hpun hkrang hkum mai, ja lung seng mai sak mai lung ni hkrai. Oh, ha, Wunpawng anau ni yawng hte, Karai Wa hpe chyeju shakawn ga. Wunpawng, Wunpawng, Wunpawng myu sha ni wa, Karai jaw ai lamu ga ginra hta. Nga pra, nga pra, ginru ginsa hkrat wa, lajoi shingra bum sakse rai nga. Moi prat na ji woi ni a, gaw gap ai salu sanat, manu dan ai anhte a mungdan. Si hkrung, si nan, ni hpun hkrang hkum ai, ja lung seng mai sak mai lung ni hkrai. Oh, ha, Wunpawng anau ni yawng hte, Karai Wa hpe chyeju shakawn ga. Moi prat na ji woi ni a, gaw gap ai salu sanat, manu dan ai anhte a mungdan. Si hkrung, si nan, ni hpun hkrang hkum ai, ja lung seng mai sak mai lung ni hkrai. Oh, ha, Wunpawng anau ni yawng hte, Karai Wa hpe chyeju shakawn ga. Ha, ha, Wunpawng anau ni yawng hte, Karai Wa hpe chyeju shakawn ga. Wunpawng anau ni yawng hte, Karai Wa hpe chyeju shakawn ga. Ai mungdan ngu ai ga hkrang hpe anhte yu n-gun la na, ngut ai hpang, anhte ni matut na mung, Putau U Women Quartet ni kaw na Karai Kasang a tsawra myit hte, Jinda Le choir ni kaw na Gwi Gwi Tsap Ga ngu ai shakawn kungdawn ni hpe anhte ni jawm matut madat la na re. Shawng nat, shawng nat ahkang hpe, nga sa shawng shi hpe gara, marang tawn zing woi nga sa, hte htang woi shawng nat ni e htang na, raga ahtum htang ni shang hpe hka, hte htang lam ang se lawng za hpe, si hka maw hu, shawng nat lup hpung garai. Shawng nat, shawng nat ahkang hpe, nga sa shawng shi hpe garai, mara tawn zing woi nga sang, hte htang woi shawng nat ni e htang na, raga ahtum htang ni shang hpe hka, hte htang lam ang se lawng za hpe, si hka maw hu, shawng nat lup hpung garai. Ni ya aram e shawng le shawng nat ni, nga na masum gawng hkam hta ang shawng nat ra zang, nga shanang hta ang na, shawng nat e shawng rang e, shawng nat hput hpung hta nga sin shing e. Shawng nat, shawng nat ahkang hpe, nga sang shawng shi hpe garai, mara tawn zing woi nga sang, hte htang woi shawng nat ni e htang na, raga ahtum htang ni shang hpe hka, hte htang lam ang se lawng za hpe, si hka maw hu, shawng nat lup hpung garai. Shawng nat, shawng nat ahkang hpe, nga sa shawng shi hpe garai, marang tawn zing woi nga sang, hte htang woi shawng nat ni e htang na, raga ahtum htang ni shang hpe hka, hte htang lam ang se lawng za hpe, si hka maw hu, shawng nat lup hpung garai. Ni ya aram e shawng le shawng nat ni, nga na masum gawng hkam hta ang shawng nat ra zang, nga shanang hta ang na, shawng nat e shawng rang e, shawng nat hput hpung hta nga sin shing e. Ni ya aram e shawng le shawng nat ni, nga na masum gawng hkam hta ang shawng nat ra zang, nga shanang hta ang na, shawng nat e shawng rang e, shawng nat hput hpung hta nga sin shing e, shawng nat hput hpung hta nga sin shing e. Wunpawng amyu sha ni wa, ginding ga ni nang kaw na let, anhte ban na pra up hkang tsawm marai manu shadan hte nga let, ram jaw shagu sa ga. Dap madi ai myit ni hte madi shadaw nga yang, anhte a Wunpawng mungdan, woi pyaw simsa rai jang wa lu na. Wunpawng amyu sha ni wa, ginding ga ni nang kaw na let, ban hte ban nga pra, hkrang hkrat wa sai. Daw hku kana mayu, dama htunghking ni hte, kahkying hkungding hpang jawm la htam let, galu kaba wa sai let. Karai chyeju gwi tsup ai, hkungding de n bung ai atsam ningja, yawng hpe jaw ya sai le, myit dum chye nga ga. Tinang tsap ai shara, tinang gwi gwi shang tsap, Wunpawng mung hpe myit hkrum myit ra let, makawp maga sa wa ga. Grit ai tsaw ai lam hpe, shinggyim myit ni hte, hkrum lata nga sa hpunau ni e, tinang atsam marai manu shadan hte nga let, rau jaw shagu sa ga. Dap madi ai myit ni hte madi shadaw nga yang, anhte a Wunpawng mungdan, woi pyaw simsa rai jat wa lu na. Grit ai tsaw ai lam hpe, shinggyim myit ni hte, hkrum lata nga sa hpunau ni e, tinang atsam marai manu shadan hte nga let, rau jaw shagu sa ga. Dap madi ai myit ni hte madi shadaw nga yang, anhte a Wunpawng mungdan, woi pyaw simsa rai jat wa lu na. Anhte a Wunpawng mungdan, woi pyaw simsa rai jat wa lu na. Mahkawn shakawn ni hpe madat n-gun la, mahkawn shakawn n-gun, ndai mahkawn shakawn ni hpe na a ten hta, yawng n-gun lu na re ngu hpe kam ai hku re. Anhte ndai ramma ni hpe gaw, anhte ni i, ndai hpaw shapawn da lam mahkra gaw, ndai Wunpawng myu sha shang n-ga i ga hpunau ni mahkra mung yawng lawm ai i, hpan hkum hkra hpaw shapawn tawn da re, ndai Azalea ga hpung, ga manawt hpung ni mung, ndai zawn e na yawng, kanu kawa ga n madat ai ni, nanghpan lusha ai ni, amyu myu rai nga ga ai. Rai timung, tengman ai mungga hpe lu la ai shani kaw na, Karai Kasang a manu dan ai sasana magam bungli hta shanhte ni shang lawm nna chyeju shakawn ai ni re. Dai majaw, ndai Jinda le Choir hte ndai Azalea ga manawt hpung mahkra gaw, ndai zawn e na myu sha hpan yawng hkum nna hpaw shapawn tawn da ai re. Dai na anhte ni ndai zawn e na Karai Kasang a chyeju hte, shanhte ni gaw ndai Karai Kasang a mungga hpe na la marang e anhte hpe, ndai zawn e shanhte lu la ai kabu pa shiga hpe ndai lakung lakap hku nna e shakawn mahkawn ai galaw ya shang lawm ai ramma ni ma ai. Ramma shang lawm ai ramma mahkra hpe mung grai chyeju dum ai hku re. Matut na ndai sharin hpawng hpe anhte ni jahkring hkring galaw yang n kaja na i? Jahkring hkring galaw yang kaja na zawn re ai i? Anhte dai n rai jang, dum nta gaw majoi sha, ya aten hta gaw laga bu hkrawm mung n mai, ja gumhpraw ta mung yak hkak ai re ai majaw gaw, dai hku sha nga shalai gaw aten mung law law nga ai i? Rai timung, dai ni anhte Jinghpaw lamang hku na i, Passover Kachin hku na i, ndai yak hkak ai lam kaw na, shaman chyeju de ngu ai ga baw hpe jai lang nhtawm e, dai ni anhte ni chyum sharin hpawng galaw ai marang e, anhte ni mahkra gaw ndai zawn rai nna, shakawn mahkawn ni mung lu madat ai re i, myit n-gun mung grai lu ai, ndai zawn rai madat ai marang e, anhte na myit masin hta mung grau na myit n-gun lu na re ngu kam ai hku re. Grau na gaw dai ni ya ndai ahkying dan hta anhte a wenyi hta e grai ahkyak ai wenyi nshat hpe anhte hpe lam madun ya na matu, Tawngji Buga Hpung kaw lam woi, hpung woi awn ya taw nga ai, anhte sara Nhkum Brang Awng hku na anhte myit masin wenyi lam hpe lam madun ya na matu, sara Brang Awng, Nhkum Brang Awng hpe saw shaga ai hku re, ahkying aten jaw ai hku re. Yawng hte kabu gara a lu ai ahkying ten, shaman chyeju hpring tsup ai ahkying ten rai ga ngu shawng nnan, shakram dat ai hku re, myit anhte tingnyang up wa shana wa sai hte maren, nye na shaga mying gaw Nhkum, anhte gaw Nhkang, htinggaw mying gaw Nhkang, Nhkum Nhkang Brang Awng rai nngai. Dai ni, anhte nu wa hpunau hte rau, sharin hpawng hta mungga hkaw tsun na matu, mungga hkam la na matu, ahkying ten jaw ai Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju shakawn ai, ndai gaw shanglawm taw nga nu wa hpunau ni yawng hpe ma, ndai lamang hta shanglawm wa majaw Karai Kasang kaw na yu hkrat wa ai kabu gara shiga mungga shaman chyeju lu la na re ngu kam ai. Ndai sharin hpawng, ndai lamang, dai ni lahkawng ya ngu na daw langai hta gaw ngai na lamang re majaw, ndai de seng na Karai Kasang gaw akyu hpyi wa ai. Mani gaw ndai ten hta marang grai htu ai, anhte marang grai htu jang, grai ngoi ai majaw le i, grai ngoi ai majaw, shaga ma n pyaw na re, dai majaw akyu hpyi wa Karai Kasang wa e, anhte Jinghpaw lamang nga ai, mungga hkaw tsun mayu ai, lamu marang ma Karai Kasang wa, kaja ai hku lajang ya rit, anhte internet lang ai, wan lang ai yawng, mani ma wan hkring hkring wan si ma dai i. Dai hku byin ai majaw, mana gaw Karai Kasang gaw akyu hpyi wa ai, dahpawt ma Karai Kasang gaw akyu hpyi wa shaloi, ya Karai Kasang gaw dai shaman chyeju jaw sai. Dai majaw, dai ni anhte na sharin hpawng lamang a ga baw gaw, yak hkak ai kaw nna shaman chyeju de nga hte maren, ndai sharin hpawng gaw, anhte nu wa hpunau ni a yak hkak ai lam kaw nna, shaman chyeju lam de, shaman chyeju nga ai de, Karai Kasang gaw woi awn mat wa na re ngu yawng hte kam ai n re i, ngai ma dai hku hkam sha re. Anhte shinggyim masha ni yawng hte gaw, shaman chyeju n ra ai ni kadai mung n nga i, dagam dala ra ai ni nga na i, n nga i, shaman chyeju ra ai ni hkrai rai. Rai yang, shaman chyeju lu la na matu, yak ai i loi, nu wa hpunau ni, dai ni, shawng nnan tsun hpang ai shaloi ga san hku na shawng hpang mayu i, shaman chyeju lu la na matu yak ai i loi ai i, ndai Hkristan hpung masha law law gaw ya, shaman chyeju lu la na matu i, kyu law law hpyi ai, alu law law bang ai i, dai hku makam masham shakut shaja na sak hkrung jang, shaman chyeju law law lu la na re, shaman chyeju lu hkam la na re, ngu na i, shaman chyeju de seng nna, shanhte a hkam la lam, hkam la ai lam nga ai. Anhte ndaw shanglawm taw nga ai nu wa hpunau ni ma, nu wa hpunau ni a sak hkrung lam, makam masham sak hkrung lam hta, shaman chyeju lu la ai gaw yak ai i loi. Dai ni ngai tsun mayu ai gaw, shaman chyeju, Karai Kasang shaman chyeju jaw yang, Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju jaw yang, shaman chyeju lu la ai gaw grai loi ai nga i. Karai Kasang anhte hpe shaman chyeju jaw na nga jang, shaman chyeju lu la ai ram loi ai gaw n nga sai, loi ai n nga sai. Dai majaw, dai ni ndai lamang kaw shanglawm taw nga ai nu wa hpunau ni, shaman chyeju n lu la na hkum tsang yaw, anhte ndai nawku hpung, ndai zuphpawng kaw tsun da hte maren, shaman chyeju de nga majaw, Karai Kasang gaw shaman chyeju lam de woi wa na re, shaman chyeju n lu la na matu n tsang ra ai. Rai timung, langai mi gaw myit tsang ai lam nga ai. Dai hpa ta nga jang, shaman chyeju jaw ai Karai Kasang hpe n kam na tsang ai myit i, Karai Kasang hpe n kam na tsang ai myit, Karai Kasang de seng na ung ang na myit, dai hpe gaw ngai ma myit tsang ai. Shaman chyeju n lu na na myit n tsang ra ai. Rai jang, shawng nnan Chyum laika langai shawng hti u ga, Kasa laika daw kaba 13, daw kaji 22 hpe rau shawng hti u ga. Kasa laika daw kaba 13, daw kaji 22. Dai wa hpe jahkrat kau nhtawm, Dawi hpe shanhte a hkawhkam tai na sharawt ya wu ai. Dai wa a lam shi nan sakse hkam ai gaw, nye a myit hte tup ai Yishe a kasha Dawi hpe ngai mu se ai, dai wa gaw ngai ra ai hku yawng shadik ya na ra ai nga ai. Grai chyeju kaba sai, anhte nu wa hpunau ni man dai rau hti lai wa sana re ngu kam ai i. Karai Kasang gaw kadai hpe shaman chyeju jaw ai. Anhte ndai sharin hpawng lamang a ga hpaw hpe anhte jahkring jahkring tsun na i. Yak hkak ai kaw na shaman chyeju de. Yak hkak ai wa gaw shaman chyeju lu na i? Anhte nu wa hpunau ni ma, shaman chyeju lu la mayu na, ndai lamang kaw shang lawm ai ni ma nga na re. Ndai lamang kaw shang lawm jang shaman chyeju lu la na i? Rai yang, Karai Kasang gaw kadai hpe shaman chyeju jaw ai? Anhte shingdaw yu na re i? Karai Kasang gaw, nye a myit hte tup ai wa, ngu tsun ai. Nye a myit hte tup ai wa, Yishe a kasha Dawi hpe ngai mu sai. Mani anhte sara ma tsun wa i, Dawi gaw Karai Kasang hpe kam ai, Karai Kasang hpe myit mada ai shaloi i, Goliat hpe ma n hkrit ai i. Rai yang, hpa na Dawi gaw Goliat hpe kwi gasat a ta? Dawi a myit hte Karai Kasang a myit gaw bung hkat ai i, tup ai, nye a myit hte tup ai wa. Dai ni Karai Kasang gaw kadai hpe shaman chyeju jaw a ta nga jang, Karai Kasang a myit hte tup ai wa hpe jaw ai. Ndai gaw, Karai Kasang shaman chyeju jaw ai lam a makoi magap ai lam rai sai yaw, Myen hku gaw liu wai chet i, ngai tsun dan sai i, dai ni gaw. Ndai gaw Karai Kasang shaman chyeju jaw ai lam a makoi magap da ai lam re. Shi a myit hte tup ai wa hpe Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw ai. Dawi gaw, i, sagu rem ai wa re i, hpyen mung n chye gasat ai, hpaji mung n chye ai. Rai timung, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni yawng a lahta dik htum, i, tsaw htum ai shara gaw Karai Kasang gaw shagrau sha ai, shaman chyeju jaw ai. Dai majaw, anhte nu wa hpunau ni, Karai Kasang a myit hte tup ai wa hpe Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw ai ngu Chyum laika gaw dai ni anhte hpe sakse hkam taw nga ai. Dai majaw, ndai Chyum laika hpe yu shaloi, Karai Kasang a myit hte tup na matu anhte gaw gara hku di na, Chyum laika law law hti jang, alu law law bang yang, makam masham sak hkrung jang, Karai Kasang a myit hte tup wa na i? Karai Kasang a myit hte tup na matu, anhte gaw mungga madat ra na re i, mungga. Mungga madat ai shaloi, ndai mungga hpe kam ai shaloi, Karai Kasang a myit hte tup wa na re. Dai majaw, dai ni nu hpunau ni, mungga madat na matu Karai Kasang gaw ahkying ten jaw ai re. Karai Kasang gaw, ndai shaman chyeju jaw ai shaloi, masha hpe shaman chyeju n jaw ai Karai Kasang gaw i. Kadai hpe jaw da nga, shara hpe, i, shara hpe shaman chyeju jaw ai. Shara ngu jang, na Jinghpaw ga gaw shara nga jang gaw, i, hpung shara, shara i, sharama nga i. Shara hpe jaw ai, shara i, shara ngu gaw, Myen hku gaw ni ya i, shara hpe Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw ai. Masha hpe n jaw ai. Masha hpe jaw jang manghkang grai law ai. Anhte ga shadawn yu ga nga jang, ndai ningpawt ninghpang laika gaw, Karai Kasang a shaman chyeju ga sadi lu la ai makam a kawa re ai Abraham nga ai. Abraham hpe Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw ai, ga sadi jaw ai. Dai majaw Abraham a hpang hkan nang wa ai kadai ta? Lot i, Lot. Lot ma shaman chyeju lu la ai. Ndai Lot gaw shaman chyeju law law lu la wa shaloi gara hku byin wa ta? Shaman chyeju a npawt re nga ai Abraham hpe i, n gawn n sawn di wa ai. Abraham hte n bung ai hku na sak hkrung wa ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju n jaw mayu ai n re. Shaman chyeju jaw mayu rai timung, Karai Kasang gaw shara hpe shaman chyeju jaw ai. Dai hpe grau na sang lang hkra tsun dan mayu ai gaw, Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe, i, lagat jahku hte nga chyu lu ai shara, dai mungdan de, dai shara de shanhte hpe, i, shanhte a shaman chyeju nga ai shara, Israela amyu sha ni hpe shaman chyeju n jaw ai, kadai hpe jaw ai ta? Shara hpe. Dai shara kaw du hkra Karai Kasang gaw lam woi ya na, dai kaw du jang shaman chyeju, Karai Kasang a shaman chyeju yawng hte hpe shanhte hkam la lu na, Karai Kasang gaw anhte a matu shara lajang da ai, shaman chyeju hkam la lu na shara hpe lajang da ai. Dai majaw, dai ni anhte nu wa hpunau ni ma, shaman chyeju ngu ai shaloi i, shaman chyeju lu ai lam, shaman chyeju lu la ai lam hpe tam ai n re, shara. shara hpe chye ra na re. Karai Kasang gaw kadai hpe shaman chyeju jaw ai ngu ai lam hpe ma, anhte chye ra na re, myit tsun lai wa sai maren. Karai Kasang a myit hte tup ai wa gaw shaman chyeju lu la ai wa re. Shara ngu ai shaloi, kaning rai shara ta? Ya anhte nu hpunau ni, anhte myi, anhte na myi hte yu ga nga jang, i, yawng hte ara sha re taw ai lamu ga rai timung, i, marang htu wa shaloi, hka gaw gara de yu hkrat ma wa ta? Grau nyam ai shara de yu hkrat ma wa n ri? Htaw nyam dik htum ai shara gaw hka gaw wa kahkyin taw ai re i? Shara, nyam ai shara. Madu Yesu gaw shinggyim ndai dinghta ga ntsa sa wa shaloi, gara hku na sa wa ta? Grit nyam ai hku na sa wa ai. Grit nyam dik htum ai hku na Madu Yesu gaw sa wa ai. Madu Yesu gaw shaman chyeju re, shaman chyeju a Madu re i. Dai majaw, ndai Madu Yesu hte hkrum na matu, Madu Yesu hte hkrum ai ni yawng hte gaw shaman chyeju lu la ai n ri? Shaman chyeju lu la ai ni ma nga ai, shaman chyeju n lu la ai ni ma nga ai. Rai timung, Madu Yesu hte kadai gaw hkrum a ta, kadai gaw hkrum a ta nga jang, grit nyam ai wa gaw hkrum ai. Madu Yesu gaw shangai sa wa shaloi mung, Karai Kasang a kasha rai timung i, hpung shingkang arawng sadang yawng hte hpe tawn kau da nna, grit nyam ai mungkan ga de yu hkrat wa nna, nga ulawng, wa shat wa kam hta shangai wa ai. Shangai wa shaloi mung, grai grit nyam ai hku shangai wa ai. Bai sak hkrung ai lam hpe bai yu na nga jang mung, Madu Yesu gaw gara hku sak hkrung a ta nga jang, kang hta ai wa hte mung Madu Yesu ga shaga ai i, kang hta ai wa nta mung sa ai, n shawp n gap re ai i, shawa num hte mung Madu Yesu gaw ga shaga ai, ngut jang hpa ta? Hpa hpaji n chye Petru zawn re i, Petru zawn re nga hkwi sha ai wa hte mung Madu Yesu gaw ga shaga ai. Madu Yesu hpe yu ga jang i, ndai manggang kap ai nta mung Madu Yesu sa hkawm ai. Madu Yesu a sak hkrung lam hpe yu nga jang, nyam ai shara de yu ma wa re i, nyam ai shara de yu ma wa. Dai ni Chyum laika a sharin achyin ai lam hte, anhte mungkan ga a sak hkrung hkawm sa lam gaw n bung hkat ai. Ndai Chyum laika gaw anhte hpe gara hku madun a ta jang, nyam ai shara de madun ai. Nyam ai shara de yu ma wa na matu madun ai. Rai timung, mungkan ga a sak hkrung lam gaw hku ta, tsaw ai shara de lung na matu i, tsaw ai shara de du, awng dang na matu, nga mu nga mai lu sut lu su na matu, ngwi pyaw na matu, tsaw ai shara de, ya htu arawng, tsaw ai shara de chyu mungkan ga na, i, mungkan ga na htung tara gaw dai hku re, tsaw ai shara de lung na hku sha re. Rai timung, ndai Chyum laika a lam madun ya ai lam gaw nyam ai shara de yu ma wa re. Hpa majaw nga jang, Madu Yesu gaw nyam ai shara kaw nga ai majaw, anhte Madu Yesu hte hkrum mayu ai nga jang, Madu Yesu jaw ai shaman chyeju lu la mayu ai nga jang, anhte gaw nyam ai shara de yu ma wa ra ai. Dai shaloi, htaw nyam dik htum ai shara gaw Madu Yesu gaw la taw na re. Madu Yesu hte hkrum jang, anhte na manghkang gaw manghkang n rai sai. Anhte na machyi makaw hkrum ai lam ni mung, ana n rai sai. Yawng mai sai awng dang wa na re ai. Dai majaw shara, shara ngu tsun ai shaloi, nyam ai shara re. Karai Kasang gaw nyam ai shara gaw shaman chyeju hpe lajang da sai. Dai majaw anhte nu wa hpunau ni ma, dai ni, myit masin chyinghka hpe hkyen lajang let, Karai Kasang anhte hpe shaman chyeju law law jaw mayu ai majaw, anhte ma nyam ai de yu yu ga, nyam ai de gara hku yu yu na, mungga hpe madat ga i, mungga gaw anhte hpe nyam ai de lam woi ya na re. Rai yang, ndai Yawhan laika daw kaba 15 kaji 7, dai gaw n hti, Chyum laika n hti sai, dai gaw kaning nga tsun da ta? Yawhan laika daw kaba 15 kaji 7 gaw kaning nga ta nga jang, nanhte ngai hta noi nga nna, ngai na ga nanhte hta noi nga yang, nanhte hpyi mayu ai hpyi mu, hpyi ai hpe ngai madat ya na ngu tsun ai n re. Anhte gaw hpyi u, Karai Kasang gaw hpyi u nga jang, anhte gaw hpa hpyi ta? Shaman chyeju hpyi ai, i, anhte ra ai hpyi ai, lama ma hpyi ai. Rai timung, ndai mungga gara hku lam madun ya ta nga jang, anhte grai n hpyi shi yang, i, Madu Yesu a ga anhte hta noi nga i, n noi nga i, i. Mahte laika daw kaba 6 kaji 33 kaw ma anhte yawng hkau ai chyum laika re i. Mahte laika 6 kaji 33 gaw kaning nga tsun ta? Karai Kasang a mungdan de dinghpring lam hpe shawng nnan tam u, ngut jang, nanhte ra ai yawng hpe jaw na ngu tsun ai. Karai Kasang tam shangun ai nga ai, Karai Kasang jaw na nga ai. Karai Kasang jaw ai gaw shaman chyeju re i, Karai Kasang tam shangun ai gaw sumsing mungdan de shi a dinghpring ai lam re. Karai Kasang gaw tam u nga jang, anhte gaw hpa tam a ta nga jang, anhte gaw shaman chyeju lu ai lam tam ai. Karai Kasang hpyi u nga jang, anhte gaw hpa hpyi ta, shaman chyeju lu ai lam anhte hpyi, anhte ra ai lam hpyi. Dai ni Karai Kasang a myit hte tup na nga jang, dai hku n re. Karai Kasang gaw hpa tam shangun a ta? Karai Kasang gaw n hpyi ai shaloi, anhte hpe shawng nnan hpa hpe shawng kam shangun a ta? Karai Kasang tam u nga gaw hpa hpe tsun ta? Shi a dinghpring ai lam hte shi a mungdan hpe tam. Hpyi u nga shaloi, grai n hpyi shi yang, shi a ga anhte hta noi nga u. Shi a ga anhte hta noi nga u. Ndai chyum laika rai nga ai. Dai majaw anhte nu wa hpunau ni ma dai ni, gara hku galaw jang shaman chyeju lu na ngu ai hta, gara hku sak hkrung jang shaman chyeju lu na ngu ai hta, Karai Kasang gaw kadai hpe shaman chyeju jaw ai ta? Gara wa gaw shaman chyeju lu ai wa re a ta? Shaman chyeju lu la ai wa a sak hkrung lam hpe anhte arau hkaja mayu ai dai ni. Dai majaw, nambat langai, Karai Kasang gaw shara hpe shaman chyeju jaw ai. Nyam ai shara re. Mungga gaw anhte hpe nyam ai de woi mawa na re. Dai majaw, dai ni ndai de seng na, Chyum laika langai hti mayu ai, Yawhan laika daw kaba 8 kaw nga ai mabyin hpe arau hti nna, matut na mungga hkaw tsun yu ai. Yawhan laika daw kaba 8, daw kaji 1 kaw na 11, anhte kawngwi arau yawng chyawm hti yu ga. Yawhan laika daw kaba 8, daw kaji 1 kaw na 11 hti yu ga. Yesu chyawm gaw tsan numbum de pru mat wa ai, bai jahpawt jau jau e nawku htingnu de shi sa wa ai rai nna, masha nlang hte shi kaw sa ma ai. Shi dung let shanhte hpe sharin shaga nga ai. Shaloi laika ka ai sara ni hte Hparishe ni gaw shut hpyit ai masha num langai mi hpe dun sa nna, ka-ang e shatsap tawn da nhtawm, Sara e, ndai numsha hpe shut hpyit nga yang, mu hkrup sagaw ai, ndai zawn re ai numsha hpe nlung hte kabai sat kau lu na re ai, nga nna Mawshe gaw jep ai tara hta anhte hpe matsun jaw da mat ni ai. Ya nang gaw kaning nga ngu u ta? Ngu nna shi hpe san mu ai. Shing nga san ai gaw, shi a mara shagun na lam mu lu hkra, shi hpe chyam dinglik yu ai rai nga ai. Yesu chyawm gaw, ga de gum nna, ga hta layung hte ka nna nga nga ai. Shanhte shing nga bai kahtap san rai ma ai majaw, shi rawt mada yu nna, nanhte hta na mara n lu ai wa, shi hpe shawng nlung hte kabai mu, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Shing nga ngut jang, shi bai gum nna ga hta ka nga ai. Shanhte dai ga na jang, agyi salang ni shawng pru wa ai kaw nna langai hte langai pru mat wa ma ai. Shing rai, Yesu hkrai sha hti nga ai hte, dai numsha mung mi na shara e anga nga ai. Shaloi Yesu bai rawt mada yu nna, Numsha e, ya shanhte kanang rai wa ma sata? Nang hpe kadai mung n chye ya nga ni? Ngu nna shi hpe san wu yang, numsha gaw, Madu e, gade e mung n chye ya nngai, ngu nna htan wu ai. Shaloi Yesu gaw, Ngai mung nang hpe n chye ya na nngai, ngu wu ai. Ya kaw nna yubak hkum galaw nit, ngu nna tsun dat wu ai. Rai chyeju kaba sai. Anhte ndai mabyin yawng naw hpunau ni na ga ni ma nga na re. Kadai gaw yak hkak ai lam kaw na shaman chyeju de, tsin-yan tsindam kaw na ngwipyaw ai lam de, si hkrung si htan kaw na sak hkrung ai hte, kadai gaw ndai shaman chyeju lu la ta ngu ai hpe, Yawhan laika daw kaba 8 hta dai ni anhte atsawm sha mu lu sai hku re. Madu Yesu a sak hkrung lam gaw, shani jahku, shani jahku mungga tsun na nga ai, shani jahku mungga tsun na nga ai. Shana rang, htaw tsan numbum ntsa de nlung langai hpe baw hkum hkum na yup ai ngu i, anhte sara baw anhte hpe lam madun ga wa ai. Jahpawt nhtoi htoi jang, bum ntsa kaw na bai yu wa ai, nawku htingnu de sa na, kabu gara shiga tara hpe hkaw tsun ai. Dai shaloi kadai sa wa ta? Ndai n kaja ai shawa num langai hpe i, shut hpyit ai num langai hpe, Hparishe ni gaw shaga sa wa nna, Madu Yesu a man hta i, Madu Yesu hpe chyam dinglik mayu ai re. Hpa majaw nga yang, Madu Yesu hpe shanhte gaw n ra sharawng ai majaw, Madu Yesu a tara hpe shanhte gaw n hkap la mayu ai majaw, shanhte gaw Madu Yesu hpe chyam mayu ai. Dai shaloi gara hku galaw ta nga yang, ndai n shut hpyit ai num hpe shaga wa nna, Madu Yesu hpe tara jeyang na matu, tara jeyang na matu shaga sa wa re. Dai shaloi, shanhte gara hku hkyen da ta nga jang, Mawshe a tara hta gaw ndai num hpe nlung hte kabai sat ra na, ndai zawn re mara galaw ai num hpe nlung hte kabai sat ra na ngu tsun da ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw ndai num hpe gara hku jeyang na, lama na Madu Yesu gaw nlung hte n kabai shangun ai nga jang, Madu Yesu gaw Mawshe a tara hpe tawt lai ai wa rai ma wa na re. Lama na nlung hte kabai sat u, nanhte sat kau mu ngu jang, Madu Yesu gaw hkye hkrang la ai wa, tsawra myit n re sai. Masha asak sat ai wa rai na re. Shanhte gaw shanhte a machye machyang hte grai re sai, hkrak sai, ndai hku galaw jang Madu Yesu gaw anhte sum sa na re ngu na, shanhte maw mawn da ai lam de sa wa shaloi i, Madu Yesu hpe wa tsun ai. Madu Yesu na ga hkaw langai mi sha re i, nanhte kaw nna mara n nga wa shawng kabai dat u. Madu Yesu gaw hkum kabai ngu n tsun i, kabai u ngu, grau tsun na, hkum kabai ngu n tsun. Mara n nga wa shawng kabai u, nga tsun ai, kabai shangun ai. Rai tim, kabai ai masha kadai nga ai, kadai n kabai i. Shanhte mung mara nga ai. Dai majaw, dai ni nu a hpunau ni hte ndai lam hte seng na tsun mayu gaw, mara de seng nna anhte gara hku hkam la ai, anhte ningmu gaw gara hku rai a ta i, ndai mara de seng nna. Anhte mani sara ma tsun wa sai i, shaman chyeju hta, shaman chyeju yawng mayawng hta kaba dik htum ai shaman chyeju hpa re ta? Hkye hkrang la ai shaman chyeju re ngu tsun wa n ri? Gara kaw na hkye hkrang la a ta nga jang, yubak mara, ningsin htawng kaw na hkye hkrang la ai shaman chyeju hta kaba ai shaman chyeju ngu n nga sai. Dai ni ngai hpe tsun mayu ai ga gaw hpa ta nga? Yak hkak ai kaw na shaman chyeju de nga majaw, yak hkak dik htum ai lam gaw hpa re ta, nu a hpunau ni? Anhte asak hkrung lam hta, yak hkak dik htum ai, ndai gaw yak hkak dik htum ai rai sai law, ngu ai, anhte hkam la da ai yak hkak ai lam gaw hpa re a ta? Anhte gaw gumhpraw n lu nang, gumhpraw n lu jang, n mai hparan ai yak hkak lam ngu ga. Dai gaw gumhpraw lu ai wa na matu yak hkak lam n rai sai le i? N rai sai. Rai tim, gumhpraw lu ai wa gaw shi n lu hparan ai lam gaw hpa ta? Dai gaw shi na yak hkak ai lam rai nga ai. Rai yang, yak hkak dik htum ai gaw hpa ta nga jang, anhte shinggyim masha a atsam hte, anhte shinggyim masha a lam hte, n-gun atsam hte n mai hparan la ai, n mai byin ai yak hkak dik htum ai lam gaw, yak hkak dik htum ai lam re. Dai hpa re ta nga jang, mara re i, dai gaw mara re. Mara gaw alu law law bang timung, hkoi tsai mat ai n re i. Mara gaw alu hte ma n mai kashin. Dai majaw, anhte mara kaw na anhte raw lawt lu na matu, ndai lam gaw yak hkak dik htum ai lam rai sai. Dai majaw, dai ni mara de seng na ma kachyi mi tsun mayu ai. Mara hpe ndai Hparishe ni gaw gara hku mu ai i? Hparishe ni gaw ndai num gaw shut hpyit ai num re, dai majaw mara nga ai, Mawshe tara hta nlung hte kabai sat ra ai. Shanhte hkam la ai mara gaw ndai num shut sai, mara nga ai, mara galaw sai. Shanhte hkam la ai mara ngu gaw, jep ai tara kanu shi hpe tawt lai sai, ndai mara nga ai, ngu shanhte na ningmu, mara de seng ai shanhte na ningmu. Rai timung, Madu Yesu a ningmu hku na yu ga jang, shut hpyit ai num wa n re timung, shanhte kaw ma mara n nga i, nga i. Dai majaw, dai ni mara ngu yang, anhte nu wa hpunau ni ma lai mi san mayu ai i. Mara lachyum gaw hpa re ta? Mara lachyum, ndai Grik laika hku gaw, ngai ma Grik ga n chye timung i, mara hpe Grik kaw kaning nga tsun da la yang, hamartia ngu tsun i, hamartia, Grik ga hku, mara. Ndai lachyum gaw hpa ta yang, English hku ndai hpe ndai gale shaloi, missing the mark nga i, missing the mark. Ndai anhte ndan pala gap ai shaloi rai timung, sanat gap ai shaloi timung, ndai target i, target ngu ai wa hkra ra na shara, ka-ang i, ka-ang kaw wa hkra ra na shara nga ai. Dai shara kaw n hkra sha i, numshe mawa, dai shara kaw n hkra san n da mawa, dai hpe Hamashiya nga tsun ai, dai hpe mara ngu tsun ai. Anhte gaw, anhte hkam la mara gaw, mara galaw jang mara nga ai, mara n galaw jang mara n nga ai. Dai majaw, shi gaw mara galaw ai, shi hpe nlung tim hte kabai ra ai. Hparishe ni hkam la mara gaw dai. Ya Chyum laika gaw tsun da ai mara gaw, anhte gaw nnan kaw na dam mat wa sai re i, mara n galaw timung mara nga ai ni dai. Anhte nu wa hpunau ni ndai tawng ngai shani jahku i, Karai Kasang a chyeju majaw, shinggan kaw i, moi hkan gaw shinggan de i, Inguli i, myen hku Inguli nga i, Inguli pru hkawm na mungga hkaw tsun ai. Rai tim ya shinggan de pru hkawm na matu n mai byin ai majaw, ndai nbung ntsa kaw na sha i, online kaw na sha mungga shani jahku chyeju hte lu hkaw tsun ai. Dai shaloi, ndai hpung masha ni, Hkristan hpung masha ni nkau mi hpe i, mungga de anhte pawng ban yu shaloi, san yu ai i. Nu wa hpunau ni e, anhte gaw Karai Kasang a kasha re i, Satan a kasha re i, ngu tsun yang, yawng hte anhte gaw Karai Kasang a kasha re ngu hkam sha ai. Ndai kaw nga nu wa hpunau ni, Zoom kaw shang lawm taw nu wa hpunau ni ma, ya nbung ntsa kaw na madat taw ni hpe ma, ndai ga san san yu ai. Anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re i, Satan a kashu kasha ni re i? Dai hku san yang, Satan a kashu kasha ni re ngu hkam la mayu kadai lawm ai re? Kadai n lawm ai i? Anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re, ngai ma dai hku hkam la wa. Lani mi, ngai Yangon kaw, ndai lahta tang jawng lung ai shaloi, tak kasu jawng lung shaloi, ndai nawku jawng na brother langai, sasana jawng na brother langai ngai kaw sa wa na, mungga wa tsun dan ai. Nang gaw Karai Kasang a kasha n re ai da, nang gaw Satan a kasha she re nga tsun, ngai grai pawt wa i, grai pawt wa na shi hpe, wa su, ngai hpe mungga hkum tsun sanu, mungga tsun na nga jang, ngai hpe tsun yang aten ma ai, htaw Karai Kasang hpe n chye shi ni hpe wa tsun u, ngai shi hpe wa gaw shangun ai i, dai brother mung wa mat ai. Hpang e she ngai chye na i, anhte hti yu ga, Chyum laika, Yawhan laika daw kaba 8 kaji 44 hta hti yu ga. Yawhan laika daw kaba 8 daw kaji 44 hta ndai lam hte seng na hti yu ga. Yawhan laika daw kaba 8 daw kaji 44. Nanhte gaw nanhte a kawa ngu ai gumlau nat hta na prat wa ai ni rai nga myit dai rai nna, nanhte a kawa akyu ai hku mung hkan mayu myit dai. Shi gaw shawng ningpawt kaw nna masha sat ai wa rai nga ai rai nna, shi hta tengman ai lam n rawng lu ai majaw, tengman ai lam hta n nga lu ai. Shi masu magaw ga tsun yang, shi a myit hta na hte maren tsun nga ai. Shi gaw masu ai wa rai nga ai hte, masu magaw ai wa a kawa mung rai nga ai. Grai chyeju kaba sai. Anhte Yawhan laika daw kaba 8 daw kaji 44, ndai gaw Madu Yesu tsun wa ga re. Nanhte gaw, nanhte a kawa ngu ai gumlau nat kaw na yu hkrat wa ai ni re ngu tsun ai, ndai mungga. Mi yat na sasana jawng brother langai ngai hpe, nang gaw Satan a kasha re ngu tsun shaloi ngai grai pawt mayu. Hpa majaw nga, ndai brother ngai hpe tsun taw nga ai, ngu na ngai gaw pawt mayu wa. Ndai Chyum laika hpe ngai kalang man n hti ga majaw le i, ngu ma n mu hkrup ga ai. Hti yang ma, ngai hpe tsun ai re ngu n hkam sha ai. Rai timung, ndai Chyum laika gaw dai hku tsun nu ai, nanhte a kawa ngu ai gumlau nat kaw na yu hkrat wa majaw, ndai gumlau nat wa gaw hpa ra, masu magaw ai wa re, masu ai wa a kawa re. Rai yang, anhte dai ni hti mi myit yu ga i, anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha re, ngu hkam sha ai. Rai yang, kadai hte bung na na rai? Karai Kasang hte bung na na n re i? Anhte a arawn alai gaw Karai Kasang hte bung na na. Rai yang, Karai Kasang masu ai i, Karai Kasang chye masu ai i ngu san yang, Karai Kasang gaw kalang man masu ga i? Chyum laika gaw Karai Kasang masu ai ngu lawm ai i? Karai Kasang gaw shi na ga sadi hpe malap kau sai, galai kau sai ngu nga ai? N nga ai. Karai Kasang gaw dingman ai, n masu ai. Rai yang, anhte hpa na chye masu ai rai? N bung wa sai n re i? Dai ni ngai madung hku na tsun mayu gaw, laklai ai lam hte seng na nu wa ni hte rau bawng ban mayu ai n re. Myen hku ngai gaw yoshin i, grai yoshin ai lam hpe grai sung ai hku na myit yu ga i, dai ni. Grai san ai lam hpe hpa n yak ai, anhte galoi mung na yu ga ai lam, Hkristan rai jang galoi kadai mung chye ai lam re i. Dai hpe dai ni anhte ahpa tang n re sha, grai sung ai hku myit yu ga. Anhte na asak hkrung lam gaw, anhte na arawn alai gaw, kadai de bung daw da? Anhte gaw Karai Kasang a kasha re ngu hkam la timung, anhte na arawn alai Karai Kasang hte n bung taw nga, Karai Kasang gaw n chye masu tim, anhte gaw chye masu nga, Karai Kasang gaw ra marin ai myit n rawng tim, anhte gaw ra marin ai myit n rawng nga. Rai yang, ndai myit shara re wa i, ngai gaw Karai Kasang hte n bung nga hka. Dai majaw, ngai mungga tsun ai shaloi i, dai mungga madat taw ai, ya gaw sum gaw grai law le i, dai nawku jawng nga shaloi gaw, ndai one by one i, langai hte langai hte ku bawng ban ai shaloi, ahpu i, n rai yang, agu, ashawng, atung, atung gaw, agu gaw, Karai Kasang a kasha n re, gade kasha re sai rai? Adam a kasha re nga ai, Adam i, Adam a kasha re masai. Anhte gaw Karai Kasang a kasha n re, Adam gaw gade kasha re ta? Adam gaw n madat ai wa a kasha re mat ai, n madat ai wa a kasha. N madat shangun ai wa a kasha. Karai Kasang gaw hkum sha ngu tsun ai n re, namsi. Rai timung, Adam gaw sha ai. Hkum sha ngu ai wa hte myit bung ra na i, myit tup ra na i, sha u ngu wa hte myit tup ra na i? Hkum sha ngu ai Karai Kasang hte myit tup ra na n re i, Karai Kasang hte bung ra na. Rai timung, sha u ngu ai wa hte myit bung mat sai. Dai majaw, namsi kaw gaw, namchyim, namsi kaw, ani tin i, myen gaw, ani tin, namsi kaw dat n nga i, namsi sha na mara nga wa n re, dai namsi kaw hpa namchyim n nga ai. Rai nme, dai namsi sha shangun ai wa myit hpe hkap la ai majaw, dai myit shang wa majaw rai nga i, dai myit shang wa majaw mara nga ai. Dai majaw, mi anhte Roma lai, Yawhan laika daw ba 8 kaji 44 gaw shi, masha asak sat ai ngu tsun ai. Adam gaw masha asak n chye sat wa ai. Rai timung, Adam a kasha kadai ta? Kain re i, Kain hte Abela nga. Kain gaw lani mi hkungga nawng shaloi kadai hpe sat kau ta? Kain gaw kanau hpe i, gara hku sat ai ngu chyum laika gaw n ga, rai timung, sat kau ai gaw teng ai i, sat kau ai gaw teng ai. Rai yang, Kain hpe masha asak sat na matu Karai Kasang lam madun ya re i? N re i? Karai Kasang lam madun ya n re. Rai timung, ndai Kain kaw wa masha asak sat yu myit byin wa gaw mauhpa n re i? Rai yang, masha asak sat ai wa kadai rai ta? Masha asak sat ai wa gaw, myen ni Roma le, Yawhan laika daw ba 8 kaji 44 gaw hti wa sai timung, Satan re, Satan. Masha asak sat ai wa re, masu magaw ai wa re, masu magaw ai wa kawa re. Dai majaw, Adam kaw na yu hkrat mat wa ai ni gaw, Adam a aru rat rai masai, Karai Kasang a aru rat n rai masai, anhte gaw dai hpe chye na ra na re. Dai majaw, nu wa hpunau ni, mara nga ai ngu san jang, mara n nga ai ngu kadai n gwi tsun ni, mara nga ai, dai hku hkam sha ai. Mara, Karai Kasang na kasha gaw mara nga na i? Karai Kasang na kasha gaw mara n nga ai. Anhte gaw mara nga nga jang, anhte gade na kasha rai ta? Mara ngu ai Satan a kasha rai nga, n re i? Dai majaw, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 6, kaji 5 gaw chyip me hti yu i, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 6, daw kaji 5. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 6, daw kaji 5 hti yu ga. Shinggyim masha ni a n hkru n hkra ai lam ga ntsa e kaba la ai hte shi a kraw lawang na myit maw mamaw gaw tut tut n shawp nga ai hpe Yehowa mu wu ai. Ndai chyum laika. Yehowa mu wu ai ngu tsun ai. Yehowa mu ai hpe tsun ai, anhte mu ai hpe tsun ai n re i? Yehowa anhte hpe yu ai shaloi, Karai Kasang anhte hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a ningmu re i? Gara hku mu ta nga jang, anhte myit kaw na maw mamaw ai lam yawng hte gaw tut tut n shawp ai ngu tsun ai. Rai yang, anhte nu wa hpunau ni, anhte myit maw maw ai lam ni yawng hte n shawp ai hkrai ni re i? Kaja ni n lawm sai i? Anhte myit masin kata hta n kaja sha myit taw i? N kaja galaw na matu sha hkyen taw i? N re yang, kaja ni ma n nga i? Nga i? Kaja ni ma nga ai. Kaja hte n kaja kayau taw ai. Rai timung, manghkang gaw hpa ta nga jang, kaja ai hpe gaw anhte gaw kaja ai ngu hkam la i? N kaja hpe gaw, a ndai n kaja ai, nye na akyang ndai n kaja ai, ngai maw maw ai lam ndai gaw n kaja majaw, ndai hpe gaw koi kau ra ai, yen kau ra ai, myit malai lu ra ai. Anhte n kaja ai galaw hkrup ai hpe gaw myit malai chye lu timung, anhte kaja ai galaw hkrup ai lam, kaja hpe myit mang taw lam hpe gaw myit malai n chye lu ai. Rai timung, Karai Kasang gaw gara hku mu ta? Myit masin kata gaw maw maw ai lam yawng hte gaw tut tut n shawp ai ngu Karai Kasang mu ai. Rai yang, anhte na ningmu, anhte na hkam sha lam gaw jaw na i? Karai Kasang mu ai gaw jaw na i? Dai ni Karai Kasang hte myit bung tup ai wa byin mayu jang, Karai Kasang mu ai hku mu ra na re. Anhte shaman chyeju lu la mayu ni, hkam la mayu ni rai jang, Karai Kasang hte myit bung tup ra na, Karai Kasang hte myit bung tup mayu ai rai jang, Karai Kasang tsun da ai hku, Karai Kasang mu ai hku anhte ma mu ra na re. Karai Kasang mu ai ningmu gaw gara hku rai ta? Tut tut n shawp ai. Anhte nu wa hpunau ni myit, Adam yan Ewa sha wa namsi na mying chye ai rai, i chye kun? Chye ai nga jang, baw ni hku gum dan yu. Adam sha namsi na mying chye i, Adam yan Ewa sha wa namsi. Dai si a namsi mying kaning ta? Kaja ai hte n kaja ai hpe chye garan ginhka ai hpun a namsi i, kaja ai hte n kaja ai chye garan ginhka wa. Dai majaw, dai namsi n sha shaloi, kaja ai ma n chye galaw ai, n kaja ai ma n chye galaw ai, Karai Kasang galaw shangun ai sha galaw i. Karai Kasang labu hkum bup palawng hkum hpun nga timung, labu n hpun ai palawng n hpun tim, grai shanhte gaw grai i, shinlum ai, grai san seng, grai san seng ai, mara n shakun ai, kaya ma n nga ai. Dai namsi sha kaw na gara hku byin wa ta? N kaja ai nga mung chye wa ai. Karai Kasang gaw palawng n hpun ai, labu n bu ai, n kaja ai ngu tsun ga i, n tsun ga timung, shanhte n kaja ai ngu hkam sha wa n re. Dai majaw, kaja ai, n kaja ai namsi sha hkrup ai majaw, kaja ai chye galaw wa ai, n kaja ai chye galaw wa ai. Manghkang gaw hpa ta yang, kaja ai galaw shaloi, kaja ai ngu hkam sha wa manghkang rai wa sai n re i? Karai Kasang a ningmu hku na yu ga yang, kaja ai rai timung, n kaja ai rai timung, gara kaw na pru wa ta? Dai hpun kaw na pru wa ai namsi re majaw, dai Adam kaw na pra wa ni re majaw, Karai Kasang gaw n hkap la ai, n kaja ai ngu mu ai. Ndai gaw Karai Kasang a ningmu re. Dai ni ndai ningmu hte bung tup wa shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju jaw na, myit malai jaw na, lam madun ya na re. Anhte lai sai shani da sara ma ndai jep ai tara kanu shi hte seng na, kachyi mi tsun wa i, dai ni ma matut na kachyi mi dai hte seng na, bai jat na tsun mi wai. Jep ai tara kanu shi hte seng na, anhte gaw gara hku hkam la a ta? Karai Kasang gaw gara hku yaw shada lam hte jep ai tara kanu shi hpe jaw a ta? Jep ai tara kanu shi gaw gara kaw na hpang wa a ta? Ndai Israela masha ni gaw mayam yawm ai prat kaw na pru wa shaloi, Karai Kasang gaw shanhte a hkawhkam rai wa ai, shanhte a lam woi ai, Karai Kasang gaw shanhte a Karai Kasang rai wa ai. Rai timung, shanhte hpyen gasat na lai wa shaloi, masha ni gaw hkawhkam lu ai da, anhte gaw hkawhkam n lu ai, anhte ma hkawhkam ra ai, Karai Kasang hpe hpyi wa ai shanhte. Shanhte mu yu ga, masha ni gaw hkawhkam nga ai, anhte gaw woi awn na kadai n nga, anhte gade na ga madat ra na ta? Shanhte ga madat ra na matu Karai Kasang gaw kadai hpe jaw ta? Karai Kasang a nchyang mayam jaw ta ai. Rai timung, shanhte gaw Karai Kasang hpe n chye ai ni, sak hkrung ai hku sak hkrung mayu ai shanhte gaw. Dai shaloi Karai Kasang gaw tsun ai, nanhte hkawhkam lu jang, dai hkawhkam gaw nanhte na ma ni hpe hpyen magam gun shangun na re, nanhte hpe kang hta na re, n ra da, shanhte ma hkawhkam lu mayu ai. Karai Kasang gaw shanhte a hkawhkam byin mayu ai le n re i? Karai Kasang gaw shanhte a hkawhkam byin mayu ai. Rai timung, shanhte gaw Karai Kasang hpe shanhte hkawhkam n kam shabyin ai. Karai Kasang n re ai laga, shanhte myi hte mu lu ai, dai hkawhkam shanhte ra ai. Dai hte maren hte re, ya ma jep ai tara kanu shi hte seng na i, Pru Mat Wa laika daw wa 19 kaw i, atsin yang gaw n tsun sai, Pru Mat Wa laika daw wa 19 kaw lawm ai. Yawng madat na re ai, da Karai Kasang wa, nang jaw ai tara anhte yawng madat na, langai n ngam yawng madat na re ngu shanhte, Karai Kasang gaw jep ai tara kanu shi hpe, shanhte n lu hkan nang ai hpe chye timung, hpa na jaw ai rai. Jep ai tara kanu shi grai n jaw shi yang Karai Kasang chyam wa langai nga i, ndai mana mup hpe hta la ai lam, lani mi sha ma ai ram, htinggaw mi hta la na ra na re. Rai timung, 6 ya na nhtoi shani hta, htam lahkawng hta la na, laban nhtoi shani hta n mai hta ai, laban re majaw ban sa ra ai. Karai Kasang a tara gaw dai, shani jahku hta ra na, 6 ya shani hta htam lahkawng hta ra na. Rai timung, shanhte gaw 6 ya shani n re, laga shani hta grau na sha mayu na law law hta wa, sha n ma na tawn da hpade shaloi kaning rai, n mai sha mat ai, yawng yat mat ai. Karai Kasang jep ai tara kanu shi grai n jaw shi kaw na shanhte dai ga mung n lu madat ai n re. Rai timung, ya Karai Kasang mana kaning nga ta, anhte madat na, anhte hkan na ngu tsun, anhte yawng madat na, n mai byin ai. Ya n mai byin ai hpe Karai Kasang gaw jaw ai. Hpa na dang, mai byin hkra jaw, mai byin hkra shatup na matu, hkan nang wa na matu n re. Shanhte gaw n lu hkan nang ai ngu chye na wa na matu re. Dai majaw, mani sara ma tsun wa sai i, jep ai tara kanu shi hpe anhte tsam woi htai yu ga nga jang, Jep ai tara kanu gade nga re, Chyum laika hta, 613 nga ai, i, kanu gaw 10 re, jep ai tara kanu gaw 10. Dai hpe anhte hpe, i, garan ginhka dat ga, lakying ni hpe garan dat yu ga yang, 613 nga ai. Dai 613 gaw hpa ni re ta? 613 anhte nu wa hpunau ni yawng chye i? Chye ni? Grai loi le, 613. Galaw u ngut jang hpa da, hkum galaw, myu lahkawng re i, galaw u ngut jang hpa byin na da, yawng galaw na nan re i, galaw u ngu tsun ai tara nga ai, hkan nang u, galaw u, dang galaw na re, hkum galaw ngut jang hpa byin na da, n mai galaw ai, Karai Kasang yen shangun ai nga ai, Karai Kasang galaw shangun ai nga ai, dai lahkawng pawng jang, 613 nga ai. Anhte gaw galaw nga hpe gaw n lu galaw ai. Hkum galaw nga hpe gaw bai galaw ai, n di n da re i? Anhte na makam masham sak hkrung lam gaw, 613 mu, dai lahkawng hpe pawng jang 613 re. Rai yang, tara kanu 10 hpe anhte jep yu shaloi, masha asak hkum sat nga jang mani sat sai i anhte? Kahpu kanau hpe pawt singtawng ai wa masha asak sat ai wa rai masai. Masha num hkum shawng, masha la hkum shawng jang, anhte myit hte shut jang, shut hpe dai ni rai masai. Rai timung da, kaga hpara hpe gaw ngai n nawku ai, gawng mu sumla n galaw ai, ndai tara hpe gaw ngai hkan nang ai wa rai ngu hkam sha ai wa na matu gaw, Ehpesu laika daw ba 5 kaji 5 kaning nga ta? Ra marin lawhpa myit rawng ai ngu ai gawng mu sumla nawku ai wa nga i. Lawhpa myit rawng ai wa gawng mu sumla nawku ai wa re ai majaw, dai tara mung n hkan nang sai n rai, shut sai. Rai timung, ndai tara hte seng na hkra hku hkam la ta nga jang, yawng gaw n lu hkan nang ai da, hkan nang lu ai ram, dang di dang dep ai ram i, anhte Jinghpaw ga hku, dang di dang dep ai ram she hkan nang ra le, shinggyim masha re ai majaw, yawng n lu hkan nang ai ngu tsun ai. Karai Kasang gaw dang di dang dep ai ram hkan nang u ngu tsun ai, yawng hkan nang u ngu tsun ai. Ngai mani na lam shat lai chyi mi lai taw re i, anhte sara ma tsun wa ai. Yaku laika daw kaba 2 kaji 10 gaw kaning nga ta? Langai shut jang, yawng hte shut ai hte bung ai n rai. Langai shut jang, yawng shut sai. Anhte ndai wa nga nu wa hpunau ni gaw, yawng lu hkan nang ai ngu ga. Yawng lu hkan nang ai wa rai jang, gara hku rai na ta? Anhte Galati laika daw kaba 3 kaji 10 hti yu ga. Galati laika daw kaba 3 daw kaji 10. Dai hta kaga jep ai tara a magam bungli hta hpa ai ni kadai rai timung, dagam dala npu e rai nga ma ai. Kaning rai nme law, tara laika hta ka da mada hte maren galaw na shatup ai wa kadai rai timung, dagam dala hkrum na mara ai, nga nna ka da nga sai. Dai wa dai hku ka da i. Jep ai tara, magam bungli hpe hpa ai wa, kam hpa ai wa manoi manat e, kadai rai timung hpa byin na da? Shaman chyeju lu na i, dagam dala lu na i? Jep ai tara kanu 10 hpe hpa ai wa gaw, shaman chyeju lu la na n re, dagam dala lu la na re, ngu ka da i. Hpa majaw ta nga jang, nyan hku hti ga nga yang, အမြဲမကျင့်သောသူတိုင်း nga lawm ai i, Jinghpaw hku gaw dai hku n rai tim, အမြဲမကျင့်သောသူတိုင်း. Amye, galoi mung hkan shatup ra na re, gade ta, shi, shi tup i. Myen anhte langai shut jang yawng shut sai ngu tsun ai. Ya langai sha n ga wa nga i, anhte shut ai gaw, grai law ai. Rai timung, yawng lu hkan shatup ai ngu ga i, yawng lu hkan shatup ai nga jang, gade ram shatup ra na ta? Galoi mung n hkring sa, tut tut shatup ra na, tut tut shatup ra na. Dai hku n lu shatup ai majaw, anhte dagam dala lu ai n rai, dagam dala lu masai. Dai ni ndai gaw jep ai tara kanu 10 a htung tara re i, htung tara. Dai ni anhte hti ma wa sai, ndai Yawhan laika daw ba 8 de bai nhtang na tsun mayu ai i. Ndai shut hpyit ai num gaw, shut hpyit ai num re nga majaw, shi hkrai sha shut hpyit ai n rai i, shut hpyit ai lam ma nga n rai i. Rai tim, rim wa shaloi, kadai hpe sha rim wa ta nga jang, num dai hpe sha rim wa n rai i, num dai hpe sha rim wa. Ndai gaw hpa hpe tsun yu ta nga jang, ndai shut hpyit ai num gaw anhte hpe ga shadawn tsun ai re i, anhte hpe ga shadawn tsun ai. Shi hte shut hpyit ai lam gaw kadai ta? Satan hpe ga shadawn tsun ai re. Ndai Chyum laika gaw makoi magap ta ai wenyi lachyum nga ai i. Ndai lachyum ni n chye jang, anhte hte hpa n seng ai. Ngai ma dai hku sha hkam sha lai wa timung, ndai shut hpyit ai la ngu gaw Satan e, anhte gaw ndai shut hpyit ai num ma re. Rai jang, shut hpyit ai mara galaw taw ai ten hta rim hkrup ai n rai i, dai ten hta rim hkrup ai rai nga. Anhte nu wa hpunau ni mara hpe Galoi rim hkrup ai le, shut hpyit taw ai ten hta rim hkrup ai. Anhte gaw masha asak sat ai wa n re nga timung, jep ai tara kanu shi de n rim hkrup sai i? Rim hkrup ai i? Gawng mu sumla n nawku ai wa re nga timung, n rim hkrup ai i? Rim hkrup sai. Rim hkrup, shut hpyit taw ai ten hta rim hkrup ai re majaw, ngai n re law ngu na ningdang na matu, mai ningdang ai i? N mai ningdang sai i? Ngai n re, ngai n shut ai ngu n mai tsun ai. Shut taw ai ten hta rim hkrup ai majaw, Myen hku gaw let pu let jat i, let pu let jat nga Myen hku Myen ga gaw i. Hpa tsun na lam n nga ai. Rai timung, manghkang gaw hpa ta nga jang, ndai shut hpyit ai num a mara gaw let pu let jat rim hkrup rai timung, shi hpe woi wa ai Hparishe ni mara gaw n rim hkrup taw nga ai, anhte naw hpunau ni n rai. Shanhte mara gaw n rim hkrup taw nga ai. Madu Yesu gaw tsun ai, nanhte kaw na mara n nga wa gaw, shawng nnan nlung hte kabai dat u, ngu tsun ai shaloi, kadai mung n kabai, langai hpang langai yawng nhtang la wa ma ai n rai. Rai yang, shanhte mung mara nga rai nga, mara nga. Dai majaw, Madu e, anhte mung mara nga ai, gara hku di ra na ta? Shanhte myit gaw dai hku, mara de seng na hkam sha myit, Madu Yesu a lam madun ai lam hpe hkam la na myit, byin wa ra na rai timung, dai hku n byin ai sha, yawng hte wa ma ai ngu tsun ai i? Shanhte mara hpe Madu Yesu gaw n rim hkrup taw, rim hkrup n hkam la taw nga shanhte gaw i, n rim hkrum taw nga. Hpa majaw nga shanhte gaw ndai lang nlung hte n lu kabai ai majaw, ya hpang na lang kalang bai lu kabai hkra, ya ngai ndai mara galaw hkrup ai majaw, ndai num hpe ngai n mai jeyang taw nga ai. Ya hpang na lang gaw, ndai ni num hpe mu jang lu jeyang hkra, ngai atsawm naw wa shakut na re i, mara n nga hkra ngai naw sak hkrung na re nga na, ndai myit hte wa mat ai n re i? Anhte gaw jep ai tara kanu shi hpe lu hkan nang yang, Madu Yesu gaw mungkan dinghta ga ntsa yu sa wa na lam n nga ai i? Ndai jep ai tara kanu shi hpe jaw ai Karai Kasang a yaw shada lam gaw hpa ta? Anhte gaw mara nga timung, mara n chye hkam sha majaw, mara hpe chye hkam sha wa na matu, jep ai tara kanu shi hpe jaw ai re. Ndai hte seng na Pawlu gaw kaning nga sakse hkam a ta? Anhte kasa Pawlu kaning nga sakse hkam ai, anhte hti yu ga. Roma laika daw ba 7 daw 18 hpe hti yu ga. Roma laika daw ba 7 daw 18. Roma laika daw ba 7 daw 18 hpe hti yu ga. Spotlight galaw ya rit. Roma laika daw ba 7 daw 18. Dai kaw na spotlight n galaw majaw, ngai ndai chyum laika hku na hti na yaw. Kaning rai nme law, nye a kraw e rai sa, nye a shinggyim hkum shan myit hta kaja ai baw n rawng ai, n rawng li ai, ngai chye nga nngai, ngai galaw mayu ai myit hta arawng nga timung, mai kaja ai hku galaw na ngai n mu lu we ai. Pawlu gaw dai hku tsun ai. Kaja ai hpe galaw mayu timung, ndai mai kaja ai hpe galaw lu na matu atsam shi kaw n nga ai, ngu tsun ai. Shi hta atsam n nga ai. Jep ai tara kanu shi hte seng na dai ni anhte nu wa hpunau ni asan sha chye ra na lam, Karai Kasang hte anhte myit tup ra na lam gaw hpa ta? Anhte gaw jep ai tara kanu shi hpe hkan shatup mayu timung, shatup lu na matu n-gun atsam, atsam n nga ai ngu, Pawlu, kasa Pawlu, shi hkum nan dai hku sakse hkam wa i, ngai shatup mayu myit gaw nga ai, rai timung, ngai n dang shatup ai, ngu tsun ai. Dai majaw, ndai jep ai tara kanu shi hte seng nna Karai Kasang gaw tara hpa na jaw a ta? N lu shatup ai ni re ngu hpe chye na lam matu re. Matut na chyum laika ngai hpe hti u ga taw i. Roma laika daw ba 5 kaji 13. Roma laika daw ba 5 kaji 13. Kaning rai nme law, dai jep ai tara nga ai hku hkra yubak gaw mungkan ga e nga nga sa timung, jep ai tara n nga ai laman e yubak shagun ai ngu ai n nga ai. Anhte hti lai hkaw wa sai de maren, jep ai tara n nga shi ai ten kaw na hpa nga ta? Yubak mara nga ai re, yubak mara nga ai. Roma laika daw ba 5 kaji 13 kaw tsun da hte maren, ga shadawn e tsun nga yang, ndai nawng kaw hka n mai shin ai, ma ni hka n mai kajam ai ngu jang hpa re ta? Ma ni hka wa kajam taw majaw i, hka n mai shin ai ngu laika ka da re. Ndai nga nawng kaw nga n mai myak ai ngu laika ka da ai, anhte mu ga i. Yang hpa na re ta, nga myak ai masha nga ai majaw, yang mara shawng nga ai i, jep ai tara kanu shawng nga ai i? Mara shawng nga ai majaw, Karai Kasang gaw ndai mara hpe chye hkra, jep ai tara kanu shi hpe jaw ai re. Yang dai jep ai tara kanu shi gaw anhte hpe gara hku bungli galaw ya a ta? Dut na bai hti yu ga, Roma laika daw ba 3 kaji 20. Roma laika daw ba 3 daw kaji 20 bai hti yu ga. Kaning rai nme law, dai jep ai tara hte yubak lam hpe chye ginhka lu ai majaw, jep ai tara a magam bungli hku hte shi a man e kadai mung dinghpring ai kaw n du lu ma ai. Jep ai tara gaw yubak hpe chye ginhka na matu re i? Yubak hpe chye ginhka na matu jaw ai re i? Dai jep ai tara kanu gaw yubak hpe madun dan ai majaw, dai yubak pru wa shaloi anhte Karai Kasang a man hta dinghpring ai ni kadai mung n nga sai. Dinghpring ai ni kadai mung n nga sai. Dai hku tsun da re i? Mani anhte sara mat sanau sai. Sumsing mungdan kadai gaw shang lu na ta? Dinghpring ai wa shang lu na ngu tsun i? Hkristan shang lu na ngu n tsun da ai. Hkristan n re ni n mai shang ngu ma n tsun da. Dinghpring ai wa gaw shang lu na. Anhte gaw yubak mara nga ai ni re majaw, dinghpring ai ni re i, n dinghpring ai ni re i? San seng ai ni re i, n san seng ai ni re i? Yubak mara nga ai ni re majaw, anhte gaw n san seng ai ni, n dinghpring ai ni re nga. Dinghpring wa lu na matu, nga na anhte gaw jep ai tara kanu shi hpe hkan shatup ai shaloi dinghpring wa lu na i? N dinghpring ai i? Anhte ndai de seng na, Chyum laika wa Madu Yesu anhte hpe ga shadawn jaw da ai mabyin langai nga ai. Dam mat ai kasha n re i? Dam mat ai kasha, nta kaw na pru ma wa shaloi, gara hku byin ai ta? Kawsi hpang gara na jam jau hkrum ai n re i? Dai shaloi shi gara hku byin ai ta? Nta de kalang ta wa mayu myit byin ai n re, ga de sa dang jang, htaw wa rem ai shara i, wa rem brang ngu tsun n re i? Wa rem ai shara de sa na matut na bungli galaw ai. Ngai ndai hku nta wa yang gaw n mai ai, dai majaw, ngai yawng jai shama kau sutgan bai lu jang she mai na re nga na, wa sa rem timung, shat pyi n lu sha i, gumhpraw n lu hta nga, shat pyi n lu sha i. Ndai lam gaw hpa bai tsun yu dang jang, shut mat wa sai, mara galaw hkrup sai, rai timung, myit malai lu ai n re, matut nna, hpa byin ta, shakut shaja mayu myit pru wa ai, matut nna wa rem ai shara de sa na matu atsam dat mayu ai. Rai yang, gara hku na ma, shaman chyeju lu na n re ai. Dai ni jep ai tara kanu shi ngu gaw, anhte hpe Karai Kasang hpang de wa na matu galaw re. Anhte gaw mara galaw hkrup hte gara hku hkam sha wa ta? Matut na ya mara n galaw hkrup hkra, ndai tara hpe hkan lang na na re. Mayat Madu Yesu kaw sa wa ai Hparishe ni ma dai hte maren sha re. Ndai lang nlung hte n du kabai ai majaw, ya hpang lang de nlung hte kabai na matu, ya tara na wa shakut shaja na re nga na wa mat ai re. Rai yang, Karai Kasang a, Madu Yesu a tsawra myit mara raw dat ai lam hpe kadai sha lu la a ta nga jang, ndai numsha i, tara n lu hkan nang wa, ya chyawm tara hte shi hkrup sha sai i, ndai tara hte ya ngai si sai. Ndai numsha gaw Karai Kasang a lawt ai lam lu la re, yubak mara kaw na shalawt ya lam lu la re i. Anhte matut na hti yu ga taw, hpang jahtum, Chyum laika langai hti yu ga. Galati laika daw kaba 3 kaji 24. Galati laika daw kaba 3 daw kaji 24. Galati laika daw kaba 3 kaji 24. Dai maga de n lawm mat sai kun? Ngai ndai kaw na hti na yaw. Galati laika daw kaba 3 daw kaji 24. Dai rai nna, anhte gaw makam masham hte dinghpring wa u ga, anhte hpe Hkristu hpang de shangun dat ai jep ai tara gaw anhte a sharin ai shara tai wa sai. Jep ai tara kanu gaw anhte a matu sharin ai shara, ya Myen hku hti ga nga yang gaw, ahting ngu tsun ai, ahting, ahting re. Anhte gaw jep ai tara kanu shi hpe hting ra na i? Jep ai tara kanu shi gaw anhte hpe hting ra na i? Dai ni sung ai hku myit yu ga nga yang, anhte gaw jep ai tara kanu shi hpe hting na matu Chyum laika gaw lam madun da ya n re. Jep ai tara kanu shi, Karai Kasang a tara mahtang shi anhte hpe hting ra na re da. Anhte gara hku na lu dang hting na n re i? Dang hting tim yawng n lu hting ai le i? Yawng n lu hting ai majaw, mara sha pru wa i? Rai timung, gara hku kamsham ta? Lu hting ai ram gaw hting ra na re le, dang di dang dep ai ram gaw hting ra na re. Chyum laika gaw dai hku n ka da i? Dai makam gaw anhte na makam e, Chyum laika gaw lam madun da makam n re. Dai majaw, kaning nga ta, anhte hpe hting ai shara re da. Anhte gaw ya jep ai tara kanu hpe wa hting ai shaloi, mai byin na i, n mai byin na i? Makam masham lam hta, hpa na ba wa ta, hpa na myit hkyi lit li wa ta nga jang, anhte mahtang she jep ai tara kanu shi wa hting ai majaw i? N re ai, tara kanu shi mahtang she anhte hpe hting ya na re. Hting na gara de woi sa ta, ahting ngu gaw anhte hpe hting ya n re i? Hting na gara de woi sa ta, Madu Yesu hpang de woi sa wa ai. Dai ni ndai num, i, shut hpyit ai ndai num hpe Madu Yesu hpang de kadai woi sa wa ta? Hparishe ni woi sa wa n re i? Ndai jep ai tara kanu shi kaw lawm ai, shut hpyit ai wa hpe nlung de kabai sat ra na ngu ai tara, ndai wa Madu Yesu hpang de gang sa wa n re i? Madu Yesu hpang de gang sa wa re. Dai majaw, dai ni anhte nu wa hpunau ni hpungdim hku na dai ni daw langai hku na tsun mayu ai, madung hku na masum nga ai. Nambat langai, mara gaw hpa ta i? Anhte mu ai mara, anhte mu ai mara gaw jet ai mara n re ai i? Karai Kasang hpaw madun dan ai mara gaw jet ai mara re. Anhte mara, anhte mara gaw hpa rai ta? Hamashiya i myit, Grik hku tsun, Hamashiya. Nnan kaw na shai ma wa sai. Adam kaw na yu wa ni re majaw, Satan a kashu kasha ni rai ma wa sai. Mara n galaw tim mara nga ni rai ma wa sai. Dai majaw mara nga ai wa gaw gara hku na i, gara hku na jep ai tara kanu shi hpe lu shatup na ta? N lu shatup sai ngu hpe chye na shangun majaw Karai Kasang gaw tara kanu shi hpe jaw ai. Nambat lahkawng, ndai jep ai tara kanu shi ngu gaw, anhte hpe Karai Kasang a man de woi sa wa ai, anhte a hting ai wa re, anhte a hting ai wa re. Dai ni, dai nawku hpawng a ga baw hte, dai zuphpawng a ga baw hte maren, yak hkak ai kaw na shaman chyeju de, Karai Kasang gaw shaman chyeju nga ai de gara hku woi sa wa ta i? Gara shara de woi sa wa ta? Gara shara kaw du shaloi shaman chyeju lu la ta? Ndai num gaw, shut hpyit ai num gaw, si na re ai ngu shara kaw du shaloi ni, ngai n dang di sai, ngai makoi taw yang ma n mai sai, nye mara yawng dan dawng wa sai, yawng rim hkrup sai, n dang ma n mai sai, dai shara kaw du ma wa shaloi, si ai kaw na sak hkrung ai de gale ma wa n re i? Dai majaw, dai ni shaman chyeju lu la ai shara ngu gaw, anhte jep ai tara kanu shi hpe lu shakut shaja nna, Karai Kasang a ga lu madat ai shaloi lu la ai n re ai. Anhte n dang di n dang dep ai, anhte mara rim hkrum sai, dai shara kaw du shaloi lu la ai re. Maga mi hku na bai yu ga nga jang, ndai Hparishe ni gaw hpa na n lu la ta, shaman chyeju? Shanhte gaw gara kaw tsap a ta i? Shanhte lu di ai, dang di dang dep ai, ndai lang gaw ngai shut ai majaw n lu galaw ai, ya na lang hta n shut hkra galaw na re. Lu galaw ai, lu hkan nang ai, lu shatup ai ngu shara kaw tsap ai majaw, i, shaman chyeju lu la na n re, dagam dala sha lu la na re, mara sha grau na paw pru wa na re. Rai timung, ndai numsha gaw n lu galaw sai, ngai lam htum sai, ndai shara kaw tsap ai shaloi shaman chyeju lu la ai. Dai ni anhte nu a hpunau ni ma, yak hkak ai lam kaw na shaman chyeju de ngu ga baw hte maren, shaman chyeju gara kaw lu la, Karai Kasang gaw shara hpe shaman chyeju jaw ai ngu tsun wa i, shara, gara shara rai ta? Lu hkan nang ai shara i, n lu hkan nang ai shara hta i? N lu hkan nang sai ngu hpe Chyum laika de hkrak asan sha hkap la ai shaloi, anhte gaw dai shara kaw du wa na re. Dai shara gaw tsap ga, anhte nu hpunau ni, i, dai shara gaw Karai Kasang shaman chyeju jaw ai shara re i, Karai Kasang asak jaw ai shara re. Numsha e, ngai mung na mara hpe n jeyang ai, ngu tsun ai ni. Ngai mung na mara hpe n jeyang ai, ngu tsun. Na hpang jahtum chyum laika langai hti yu ga taw. Roma laika daw ba 10, daw kaji 4 hti yu ga. Roma laika daw ba 10, daw kaji 4. Kaning rai nme law, dinghpring ai kaw du mu ga, Hkristu gaw kamsham ai ni a mahkra a matu mara jep ai tara a jahtum rai nga ai. Kaning rai nme law, dinghpring ai kaw du lu mu ga, da. Anhte gaw dinghpring kaw du lu na matu, Hkristu gaw kamsham ai ni a mahkra a matu mara jep ai tara a jahtum rai sai, dai hku tsun ai i. Dinghpring ai ni, sumsing mungdan shang lu na, ngu anhte langai a shani tsun wa sai hte maren, jep ai tara kanu shi a marang e, anhte gaw dinghpring ai ni n mai byin ai. Nlung de kabai sat hkrum na ni byin wa na re anhte ni. Rai timung, ndai jep ai tara kanu shi a jahtum gaw kadai ta, Madu Yesu, Myen hku ga yang gaw, Madu Yesu a marang e ndai jep ai tara kanu shi yawng de hkum tsup sai ngu tsun ai. Madu Yesu gaw jahkum tsup ya sai. Dai ni anhte nu hpunau ni ma, jep ai tara kanu shi hpe anhte gaw n lu jahkum shatsup ai, anhte gaw n dang di n dang dep ai majaw, dai ni ndai jep ai tara kanu shi a marang e, anhte a hkrang, anhte shara hpe mu la ai shaloi, dai shara hta Madu Yesu gaw anhte hpe shaman chyeju jaw na re, asak jaw na re, dinghpring ai lam ma jaw na re. Dai hte seng na matut na, grau nna sang lang dan na matu matut na, anhte ten masum naw nga i, mani shara tsun wa sai maren, grau kaja ai ten ni gaw gara maga de rai ta? Mani na hta grau kaja gaw dai ni re nga jang, dai ni na hta grau kaja gaw galoi rai ta? Ya hkring daw 2 ten hta re i? Daw 2 ten na kaja gaw gara rai ta? Hpun ni i, grau na kaja wa ai lamang ni anhte hkyen da ai majaw, matut na bai hkam la ga. Dai ni ngai hku na madung tsun mayu gaw, Karai Kasang gaw shara hpe shaman chyeju jaw ai, gara shara ta? Anhte n dang di n dang dep ai, tara tawt lai sai shara. Dai shara gaw, Karai Kasang gaw anhte hte hkrum ai, Madu Yesu gaw anhte hte hkrum ai. Dai shara gaw anhte gaw asak lu la na re ngu i, shaman chyeju lu la na re. Ndaram mi mungga garan kachyan mayu re, grai chyeju kaba sai, akyu hpyi ga. Tsaw htum galu kaba nga Karai Kasang hte wa e, nang wa chyeju hpe shakawn ai. Dai ni Yawhan laika daw ba 8 hta nga ai, Karai Kasang jaw ai shaman chyeju hpe kadai gaw lu la a ta? Karai Kasang wa e, ndai Hparishe ni gaw nang wa tara hpe hkan nang nna, ndai jep ai tara kanu shi hpe hkan nang ai shaloi, shaman chyeju lu la ai n re, mara hkam sha nna, shaman chyeju jaw ai Madu Yesu kaw na koi ma wa ni rai nga ai. Rai timung, ndai jep ai tara kanu shi hpe n lu hkan shatup ai, ndai n kaja ai shawa num ndai numsha hpe gaw, Madu Yesu gaw shaman chyeju jaw hpe mu lu ai. Dai ni anhte ma, anhte gaw lu shatup ai, lu hkan nang ai, ndai shara kaw tsap nna Madu Yesu hte yang seng ai n re sha, Madu Yesu hte hkrum ai n re sha, anhte ma dai ni, ndai numsha zawn, anhte gaw n dang di ni re, anhte jep ai tara kanu shi a marang, anhte gaw si hkrum ai ni re, nlung hte kabai sat na hkrum ai ni re, ndai anhte shara hpe mu la nna, dai shara kaw shaman chyeju jaw ai Madu Yesu hte matut na anhte hpe lam madun ya rit, Karai Kasang wa e, Jinghpaw lamang, ndai sharin hpawng lamang hpe Karai Kasang wa nang, mani ma ten mi, dai ni ma ten mi, matut na dai na daw ma ten mi, hpawt de ma naw nga Karai Kasang matut na lam madun ya rit, ndai lamang hta shang lawm taw nga anhte nu wa hpunau ni yawng hte hpe, sumsing lamu kaw na kaba la ai shaman chyeju rai nga ai, mara raw dat ai lam, htani htana asak ndai hpe lu la na matu Karai Kasang wa matut na hkam lam shaman chyeju jaw rit, lam madun ya rit, matut na mungga Karai Kasang wa jaw bang ya rit. Dai ni na hkying ten hpe jaw ya Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Matut na galaw sa wa na lamang yawng hte hpa Madu Yesu lata hta akyu hpyi ap nawng ga ai. Yesu mying ningsang na akyu hpyi let, ndai zuphpawng hpe hpungdim Karai Kasang hte wa e. Amen. Yawng hte hpe grai chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai. Anhte hpe mungga rau garan kachyan mat wa ai, Sara Nhkum Prang Awng hpe grai chyeju dum sai hku re. Ya, jahkring mi hkring la nna, hkying 1 tup hta rau bai hpang na matu, yawng bai bai shang lawm na matu hpe saw shaga hku re. Nungdaw lahkawng hku na hkying 1 tup kaw bai hpang na re. Dai majaw hkying 1 tup kaw rau adu sha bai rau shang lawm ga, ngu na mung saw shaga hku re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.